President, Rongmei Nurses Development Association, General Secretary, Rongmei Nurses Delhi and NCR, khatni baihmei executive nunc guay, khatni special invitees nunc guay, bam guay, nurses nunc guay, asei karuang kaneimei Rongmei Nurses Delhi NCR tuang get together mei khou kadam la cham khatni karen tiiloumei ta aina thuanc ku e. Kumna sei tuang mong khou hei lat sa thay nunc guay tei lat sa khang tiilou e tu gaymei tuang e. Lat sa thay makmei ai kummei tu kara pan sini na le. Kumna hei Rongmei Nurses tuang first get together sw mak khou, sw makmei khou tei Krishna pui, Krishna rui na pana. Aniu guay Delhi u bammei nurses nunc guay get together bam khang mi nunc khang ni. Aniu guay khat khat nunc tei na. Khatni bye bye three na guangmei, committees three na guangmei, aza, gym mei khang, gym mei nunc guay tei. Kha nu kuni so tei, piak aza na aniu guay get together kha nu kuni so tei sa. Asei tu ga hangmei tuang taanv the, taanv ta zay tho. Nurse, nursing samei a caring profession ni. Patient nunc guay thu, nunc guay nurse nunc guay ta Ravguangc rui na du guangmei angel nunc guay the. Nunc guay ta ni Ravguangc rui na tabui mbaanv panty khou swnu nau nianmei rui na ryanriumei nunc guay kha kumna, Florence Nightingale ni kumna hiloumei. The highest honor is to be God's servant and fellow workers. Kumna, President pui rui ni khatni baihmei progress report khou tei ni kumna mi guay rui ni kumna. Ai, nangniw rui na, aniu guay khang peyna taanv taanclou, kanamei gaengmei peyna taanclou. Aniu guay hei Hindi thay de, English thay de, khou de ni kum bam mak de. Kum bam khang sini guay nau tan nunc guay ta hospital visit sw ta bam. North East mei nunc akhatni aniu guay sa nunc guay, sorry, wi de. Aniu guay lungning khou peyna mei ramei ta de, sam as ni guay sa ni bam mak de. Sam ni lungning khou peyna mei ramei ta de. Kumna, Assam, Manipur, Nagaland khou rui na, raza khang gunmei guay, treatment khang gunmei guay thu, aniu language problem ni na, aniu sa ni, doctor nunc guay ta consult sw ta khou, sw ta kulang khou, payment sw ta kulang khou, akhatni baihmei bam kei bam kunimei tuang lam khou, lat kum than mak kulang, peyna kummei, kum chang mak kulang. Nangniw guay rui na, hospital khou taanc mak na, nangniw guay rui sa kulang, nangniw guay rui kha mak, patient nunc guay, peyna, peyna, kumna, nangniw guay rui na direction tiiloumei, khatni coordinate swmei help swloumei tei, naw nunc guay rui ni, kanganv mak na ni guay ni, Mi guay ni kumna thay na kan the. Kumna, nangniw guay na, Delhi khou bammei nunc guay khang hei, kana hei, gaengmei ta, taloumei hei. Aniu guay. Nam, North East khou rui na nam thu rui na guangna treatment khang guangmei na ramh na. Aniu khou khou Delhi khou bammei nunc guay sini sung bam e na ge khang nam khou aniu guay. Sa bam khou ching, kadai ching khou na. Ching suk ching snai Delhi khou aniu guay bam. Naumei rui na, thei sumei rui na, ni kara kara thum mak pau hei ni nung rui na khou tei. Tabui hospital thum na usa khou contact sw usa twna WhatsApp khou ni kumna alam ni bam de khou tei. Aniu guay rui na kumna kanamei aniu guay hospital khou bammei aniu kanamei rui na. Kum zaeng khou rui na. Aniu guay ni, society, aniu guay tuang form swmei hei ti tuang khatna de. Kumna khwan sini, nangniw guay tuang taanv tuang noble cause tu kazaeng, kazaeng, aniu guay, Rongmei from Delhi, aniu Rongmei Sangma from Delhi, nangniw guay taanv gaymei recognize sw khou, success meet puni kumna, Rongmei Achievers Award sw the. Award ti khang ta tuang ni, category tei, nangniw guay pura group tuang lung tu, prize ti nung bam zaeng, nang tuang meic guay na kan lung certificate, khatna kumna acknowledge sw khou. Kumna tau, progress report khou tei, sa kai kan the, sa khoumei progress report khou tei. Meic baihmei khang the. Kanamei khangmei ba ai family the. Tau samei ni na guang pamei ni samei la sa kumna the. Kumna, hei gu gu ta ni, sa kumna the. Esther pamei. Gallbladder stone na operation sw. Jimmy ka ni na. Lady Hardinge Hospital khou bam na. Kummei rui na free khou sana rama ni guay, kai, sian siki khat ting mak hei, gallbladder stone ni kum surgery operation kum sw kai. Kumna, han na sa dan hei ni ra guang ta kuni, kai kun kuni kumna rui na kum lungmei de khou the, chamber rui na. Delhi khou Safdarjung Hospital khou ni, kumna sa ni kum, bu saruk sanai, khou kumna, zauc kai kai the. Kumna na mathang khou kumna, ntui ru, ntui ru, tamei rui na, Artemis Hospital khou thung kai na, mei rui na, khou kumna operation, kidney transplant ni kumna sw tuang the. Hei ta na kumna payment sw tuang khou problem nai na, operation sw tang payment ti tang kumna, ntui ru na, surety ta na, hei tei operation kumna ta kai tuang the. Kumna kanamei zu phangmei hei. Kaikhunc riak thangmei thu, thuanc kumei rat puni, gay ni, sarau thay khou tei. Kumna sei hei, ai ding thangmei kumna, meic guayna ta, meic guay hei tuang treatment ta kai ta, groups khou, WhatsApp khou, call swna, coordinate swna, nkhamei hei tei. Kaikhunc riak thangmei na, thuanc ku hak ding the, kumna. Asei, meic guay na, thai, sa la tuang. Kumna nurse nunc guay tuang profession hei ni siumei tuang thu ram the. Ni guay office bam ni, office thu, office ta galouna, pa na sa zang ta tini, pa guang suar sana ta tini, kumna luan ta tini, kumna tapat pat ta kumna ni. Tiki nurse nunc guay tuang, kaniw guay tuang station ni guay patient na kalouna ta tini. Ni mei nau mei nai bam nang si. Asu ta ta thi tei, painkiller kalou ngam mei tei. Nurse abai ta tak ta. Kumna, kau ni ra ra tuang, kumna ram ta. Aniu guay ni, nau mei ta su ta bam nang tuang. Nurse mei phu bam nang tuang, station mei nurse bam nang tuang. Aniu guay ni lu bam ni na. Kum zaeng rui na. Kaniw guay station mei bam nang ta si. Mei tuang duty tight swmei ganv guay. Tukumna kaganv hei pat ki. Aniu guay nau mei nunc guay khang. Hospital bai thu. Kaganv kai pana. Aniu Rongmei za the, aniu relative the twna. tat patna kha tatmei puni, siu tuang taanv rap e. Hei ramna, na nunc guay ni tuang family nai de, na nunc guay nai de, night duty ta ni, kalam sin chin ta ni. Mei tuang tight schedule swmei ganv khou, aniu guay rui na, aniu guay cha thang, zian bi zan rui na, aniu guay kha bammei, talou bammei guay, na thuanc ku hak ding e, ai se tu tha bu, guay tu tha bu. Heikumna, aniu guay ni civil society organization khou, mei se ni kumna taanv lam tuang tho. Aniu guay group ding khou bammei guay, group ka khou bammei guay ni, thow kumna active swmei nai, thow kumna non responsive swmei nai, WhatsApp patlou sin, tharamei nai, reply swlou makmei nai, dawlou makmei nai, kataanv kataanvna taanv makmei nai, heikummei ni nai bam e. Meic gay, group meic gay, group kum ni kasa de. Kum gay se, guay ni khou request sw nimei thu, meic guayna sabam thu, non responsive swmei khou dungc makmei pang khou, narang nana rei kei na don dungc guay ta, nangniw guay ni tat patna zat khang kha zauc diu, response ti diu. Ganv khatna tuang private personal taanv mak ge, zat khang rui na, taanv bam tuang e. Kum zaeng khou rui na, nangniw guay ni taanv pat zauc diu. Kum ganv, nangniw guay ni lungning khou, nangniw guay tuang panty khou, meic namei panty de. Heikumna, thow kummei kai rui na, patient kai rui na, ta kai ta kummei kumna, hei ti kha rou sini, hei ti talou sini, thuanc ku the, twmei la sa ni sa ra. Akhatni, sindui na nuai na, tat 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 na, tat tat khang, auto bhara, rickshaw bhara, nai khou ni e. Nsei tu nangniw guay kum hu ta ru se. Twna tiilou thang makmei sw na. Kumna khou sini nangniw guay tuang halou riu. Nangniw guay na kum kha rou tei, Ravguangc rui na, suai mana, nangniw guay ni, kumna, suaihiam tii ni de, kariak tu the. Kumna hei kasa, latkaeng, khat kanei, sa kai sa ku, sa pat sa ru na, sa ku, mei dai ku ni guay ni. Tau thu aniu rui na, nurses nunc guay rui na, token of love, ni societies khatni guest of honor guay na, thiam kanmei guay ta, tangda lana bam e. Khwan tei, Lu Doctor Alana Gonmei, Advocate General Secretary, North East Support Centre and Helpline and Founder Director, Pan Lu Foundation. Lu Doctor Marie Joyce Gonmei, co-founder of Tech Care Diabetes. Next, Akhong Kuntau Swmei Lu Pema Yolmo, Associate Professor, English Department, Dayal Singh College. I request Lu Pamei Yolmo, Associate Professor, to come. Next, Pau Kela Pamei, Senior Pastor, Zeliangrong Christian Fellowship. Next, Pau Maximilian Pamei, Development Officer, LIC of India. Pau Benjamin kamei ready swlou kan ni tha palou kan tho zalou. Okay. Kum tha next khou aniu tuang banner designer, Nzianmei Mister Huayney Guang kamei rui laalou kan tho. Banner, sorry. Banner tuang ta Azua khatni Akimmei. Kanei ni palou kan tho. Huayney guangmei laalou ni sa the catering team. Catering team tuang manager. Aniu tuang catering team tuang leader hei, hei na ban. Next program ta kai di ko. Short speech ni kai na tu lo tang ko, Pastor Talai Pamai Kuai. I request all the congregation to stay, be quiet and listen to me. You might be wondering, what kind of pastor is this, right? With a ponytail. My name is called Caleb Mpamei. I'm from Tamenglong. For the speech to be shorter, I'll speak in English, right? Is that okay? Ata ti hei, Miliangmei Pastor twmei tuang title phung bam tuang the. Sam dan kura ni. But I used to tell them, God, until I became a pastor, I used to have a very short hair. I used to be tip-top in my clothing, right? Very gentlemanly. But after I became a pastor, I began to grow long hair. Why? Because God called me to work among people who are young people who are going astray, right? In our societies, those who are drinking, doing all kinds of things, right? And God had called me to mingle with them, right? And to bring this transformative power of the gospel into their lives. So people who are dead drunk, their lives are being turned around by the power of the gospel, the good news, right? And that's what God called me to be. And that's who I am. And that's one of the reasons why God told me to put this long hair, right? To be able to connect with those kind of people. And that's the reason. I want you to just understand that, right? Now, why I'm saying this is because if there is a calling on your life, God will do amazing things through your life. And one of the most important calling that God has for human beings is also this occupation of taking care of people who are sick. And when Jesus walked on the earth, what did he do most? Healing people. Through the power of his touch and his words. Right? And so, if you are not called to be a nurse, what will happen? You will not be happy, right? As some of our speakers have said, nurses, the work of a nurse. And if you're not actually really called by God to be a nurse, you won't survive long here, isn't it? You'll get out of it quickly. And I really appreciate all of you because I truly believe that you heard the calling of God deep inside, inside your heart. And that's the reason why you are able to sacrifice and to come here and to work in these really, really difficult circumstances, bringing healing to the people. Healing, as I said, is one of the most important ministries of our Lord Jesus Christ also. And people have said that we, those who believe in our Lord Jesus Christ, we are his hands and his feet. The hands and feet of Jesus, that's who we are. And so I want for us to really understand who we are in Christ Jesus and the calling and the mission that God has given to us as people who are in the ministry of healing. Now, we all know that 70 to 90% of sickness is due to worry and stress, isn't it? And that is where all of us comes in. I include myself also there. Because when I lay my hands on people and when I speak words of healing, I see immediate transformation in the lives of people. I see immediate healing. And one of the old men in a village called Pongringlong in near Tupul, right? One of you is from there. I prayed for his knees. He's been having his knee pain for so long, and it's been such a difficult ordeal for him to continue to work. And he came to be prayed for. And I prayed for him. I declared healing over his knees. And then he went away. Then the next morning he came up back again and said, "Oh," the expression he used is, "Phagi kum dan hei sao," twna sa e. It's like a joke. My knees is completely healed. There's no pain at all. He couldn't believe, right, that it can be that immediate. But that is what God has asked all of those who believe in Him to go out and to do. Jesus said, "Go, I've given you authority. Go out, cast out demons, raise the dead, heal the sick." That is the mission that our Lord Jesus gave to every one of us, believers in Him, right? And you nurses, you are at the forefront of this ministry. And so, I want to encourage you to continue to move in full, deep into the calling that God has given to each one of you. And as some of the speakers have said, when we hear the voices of nurse, right? And when we feel the touch of their hands on our bodies, there is such a tremendous transformation that takes place. There is such a level of comfort that we cannot know, because your hands are the hands of Jesus. That's what I want you to get today. When you lay your hands on the sick person, and when you speak words of comfort, words of healing, there is no knowing what is taking place on the inside. There is comfort, there is peace, there is healing that takes place when you stretch forth your hand and when you speak kind, comforting, healing words. And that is the ministry that God has given to you. And when you see the transformation that takes place in their faces and in their physical body, when you see that healing that is taking place as you minister to these sick people, you will know the joy, right? You experience the joy and the satisfaction that comes from knowing the result of what you all are doing. And that's how we are meant to live. To live a life of purpose, to live a life of fulfillment. And that is the calling of our God. And our God is a good God. Our God, the will of God is that we get healed and that we live in divine health. And this is one of the most important ministry of our Lord Jesus Christ. And you all are involved in that. I want you to know that, and I want you to continue to believe and to think of your profession as a partnership with our Lord Jesus. And that is what I wanted to encourage all of you. I want to thank all of you for the ministry that you are doing alongside, in partnership with our Lord Jesus Christ. May God bless you richly. Thank you. Swloumei guayna khou ni request swna sw kan kiu tho. Atau thu next program ta kai da di tho. Nurses hei, nurses nunc ni multi talented nunc de. Siakrui swmei ni rap na, lam ni lam thay de, lu ni san thay de, guayna swlou ni, lu san suina swlou kan e. Ntau thu lam dat puni the. Khayo choreography dance by Lu Indrani Riakmei and team. Tau hei choreography dancer guayna khang ta kalam tilou the, guangna lam tho. Khayo, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana baihmei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thau na gay lana, sana swana lena mei guayna hym ti dai bam khou. Mei guay kariang paru dance, ram guayna patlou duna, ram khat sini sw mak kum pop pop pop, kadim malou ngam khou pingmei guay. Nang khou maekmei how e. U nai e music ram gay. Parit phungmei na ni zaeng simei ni nai lana kha pei cham khou guang gay o. Khayo, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana baihmei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thau na gay lana, sana swana lena mei guayna hym ti dai bam khou. Lungrian da lungthiammei ruai, nang ding thau ngam mak kummei. Nang ta ti nai la ni mak tip tip tip, maka siak kaniat bammei tei. Zauc o aniu guay tuang dance, kum tan lana ding thau o. Nang ring ngam puni twna lwmmei thei, atoumei tei nang atou ngam puni. Khayo, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana baihmei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thau na gay lana, sana swana lena mei guayna hym ti dai bam khou. Neilou, tatimei pap dang ti puan galou the. Ta ra ta ta, alemo. Tingsaeng rui suangmei panty nang la the. Khayo, hei cha buan guay kacham tuk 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 na, kadaeng lana baihmei ryanru le zauc gay bam khou dance floor khou hei guang o. Khayo, high school na guay, leikai leikai bu khou thau na gay lana, sana swana lena mei guayna hym ti dai bam khou. O sana swana lena mei guayna hym ti dai bam khou. Speech from a Rongmei nurses, Chakhwang Champou swmei Lu Kulian Pamei, Senior Nursing Officer, Chacha Nehru Bal Chikitsalaya. Kaganna lou pu. Next khou Lu Tuna Dekmei, Nursing Officer, ILBS Hospital, kamei rui na ni tamdalou pu tho. Guayna ta gaymei tingzin. Ai sai pari rau chamda chamda ge program rau e tiki ai chamda mi tuang na ge. Rey liangmei khou ai mi guay guest of honor, order of humanity ta ai sa di the, kaganv sin the, sin e twna sa bammei zaeng khou, short khou kumna, kumna kai kai kumna kum sa la the. Number one khou ai hei, sa pui the, aniu khou senior most bam ni nuh the. Tiki thu ai hei, atuang senior most tuang role tei, lou thau ni the. First get together khatni, ai hei amu hei na, aniu hei, aniu mei, kumna taanv sw khou, kum khou hei tu khou twna ai sa gaylou the ti, ai hei, hei pu tuang scene kha tau, khat si appear sw mak the twmei. Ai mi guayna khou, apology sw ni tuang the, guanglou tu tho. Ai rui na seniors akhat swmei zaeng rui, hu khou bam na lead sw bam nimei phaan tei, ai hei tuang tei, swlou mak ni the twna ai mi guayna hu khou, atuang maran tei, acknowledge swna kumna, reyliang khou salou nimei tuang the. Kumna, topic swna salou, hilou mak ge kumna zaeng kumna ai ning khou kumna, kumna salou the. Aniu hei nurse the twna kumna sa the, sa kan tei kumna tei pastor aniu ni sa e. Aniu tuang nurse tuang taanv hei professional akhat swna, Ravguangc rui na kamei lungcloumei ganv khou, tigay tiguangloumei tuang taanv, taanloumei tei kumna, hei tuang taanv ta aniu ni nsukna taanloumei tuang the, twna ta aniu mei guayna rui thay bammei tuang the. Kumna ningthui rui na ni sa kan the, aniu hei, thay makmei bam khou, lat thay mak tini, kabam thay mak tini, guangmei ganv khou, aniu lun khou, na sini, neilou chang the. Neilouna bam khou tei, lun samei rui, lan samei rui, o, nang hei kummei dai, nang aniu tuang zat ti dai, twna guang salou ra tei, sarinna, meic lung khou, zu, zu de ne, twmei. Ai, atuang own experience khou rui lou taw mak tei, patient na ni, lou taw bam kan e, twna mei khang kumna, kakhatlou the, kummei zaeng khou rui, aniu hei, nurse twmei hei, nurse thu, sa pui thei, nurse hei every living being khou inborn nature de, nurse twmei hei. Maansei ni ra mak ge, khouringh sini, kanow ta, kamei, nzianmei ta, kaniw bam samei ta, akhat ta nurse sw de. Maansei ta sorry. Maansei akhat swna lung patmei hei. Thau rey na khou rui, lung pat khou rui thauna, khat ta siamruai sw na, nurse swna bam e. Tiki aniu rui na, nurse swna, aniu hei, nursing profession twna, Florence Nightingale rui na, aniu tuang profession hei establish swloumei ta rui na, nurse twmei tuang profession hei, noble swmei tuang profession the twna, aniu hei, nurse na, nurse ni the twna, nang lung khou, alung khou ting palana, aniu hei, aniu kung kat palana, ngau sw lumei ta, ryanra ryanriumei ta, ai, siamruai sw ni the twna, aniu hei, kumna, kat pana tai mak ngai tuang the, ta ni ta si in tai bam sa ni the. Tau hei performance report khat ta how ra ke. Ta sui hang na ta lou tuang the, kaniw ni, nau za, bo za, na kaniw pian kaniw the, na mei khang kumna lou the. Kumna, guang ta nimei ganv khou ni, hei khang suang ta sui na, ta la khou, twna ai kumna, kariatlou ta, kaluai ni the. Ai hei sin khou ra e. Tiki thu ai atuang problem ni ai salou ni e twmei thu, ai rui na taanv bammei hospital hei pediatric hospital the. Pediatric hospital rui tiki specialist mei na laina thukmei a khat sini treatment treat sw mak khe. Nchumhna, fever naimei the, pneumonia kummei ma, thuk makmei, laina kitu treat swna bam e tiki, laina thukmei twmei hei, aniu bam khou, ze specialist mei hei khou tina, aniu tuang hospital khou swna thu, treatment khang ni kumna, zauloumei tuang ni khat sini mei ding the, twna, kum salou ni the, hei kum bam sini, bai baimei khou, hei khou tei ta ti thei gay pung e, hei kum pung e twmei, atuang input, ai senior khat swna, atuang input hei, nai hak tau nimei thau ding the tiki, ai khat sini hei kum tuang swlou kumna, atuang junior na rui rana, tau tan kai bammei guay hei, junior na rui kumna, tan sui na kumna talou bam ta kumna, thun kumei ni a kumna, bi thau kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu hei, aniu tuang thau, aniu tuang taanv hei, talou phang a kakhatna aniu taanv nuh mak khe. Sa kamei tuang ma noble profession twmei hei, aniu nursing na dei. Baihmei profession ta noble profession twna sa mak ge. Tabui zaeng rui noble profession sa tu cho tw thei, aniu hei ryanra ryanriumei ta, maansei ryanramei hei tabui ganv khou cho, syan dui maengmei ganv khou ram mak ge. Latrik thay makmei ganv khou ram mak ge. Lungcsimei ganv khou ram mak ge. Maansei swmei ryanra liangmei ganv tabui khou cho tei, meicpumc simei ganv khou ryanra liangmei ganv the. Nganglou bam maengmei ganv kiu tabui cho maansei khou hei meicpumc ryanra khou meic khou lai tuang thukmei tawloumei ganv khou ryanramei tuang the. Aniu mei guayna ra thay bammei tuang the. Heikummei zaeng khou ryanrana maansei guangmei ganv khou aniu hei, aniu taanv rui khatni aniu tuang lat sa swan ni niat ma nzianmei le kazauhna kumna guangmei ta tei kumna aniu riu khou khatni neihlouna aniu ta tei siamruai sw suina dedication nai lana nzianmei le kazauhna aniu thau hei taanv suina taanv khou twna kumna sa kaluai nimei tuang the. Sa bam khou tei thu gayna ni sa bam nuh de. Tiki, prepare ni sw mak ge. Heikummei thay lana kaganv ni charit twmei thay lana kumna, kumna duina kha kumna salam rui luai kani de. Kumna kung datmei ganv khou thu, ai ni kumna nuhmei kam, kumna involve sw khang ta, ai ni kakhan puni the. Tiki atuang weakness azuh hei akhou atuang swna sa pu the. Atuang duty hei everyday Monday to Saturday 9 to 4 duty di the. Sunday na khou ai hei chuti the. Heikummei lung khou ai hei extra atuang ganv hei rey pat ta khang kungsi ni azuh naimei zaeng khou ra ai kumna hei tuang khatni nangniw rui taanv na ryanrana lakna tabui bui sw bam kaphiak kazatna sw bam the ki hei khou ta ai khat sini atuang input mei na involve sw bam bam hei tinmei akhou ni azuh naimei tei kumna kam da ni tuang the. Kum sini arana tinmei na mak ge, nangniw ni mei guayna tinmei se de. Kum sini nangniw rui na, nangniw tuang ganv nangniw tuang pum kat pat lana taanv bammei guay ta tei sarinna rui ku ding the twna ai sala nimei tuang the. Kumna guang datmei ganv khatni takatmei ganv kha aniu rui taanv suina talou khang sa gay hianna taanv buna taanv khou twna kumna mei guay khou kumna katiumei le kazauh kumna salou da nimei tuang the. Khou rui saloumei nai kan the. Ni kha rui kumna gayna ni kumna rou ta bam khou tei ku the. Thuanc ku the, mi ticket gaymei lat sa guayna laalou mei lat sa saloumei khang ta. Kumna tau thu kathaymei khou lu thei luna dingmei nursing officer ILBS hospital khou rui na ting tau. Kumna mei mathangc khou drama nai e, mei guay ta ready swlou khang thalou. Lat ni chamda chui thu chamda lou the na, rey tu khou sw, aniu ta Ravguangc thuanc ku, gang bam gaymei anu rian swmei, special invitees, guest of honour, nangniw guay gangloumei pa na meic guay tuang function hei tat kei, tat kei tuang e, meic guay hei ta hei riangmei khou thuanc ku e. Nangniw guay guangloumei ta hei pui tuang function hei tat kei nuh ni tuang ram mak ge, kalun ti lui ram na. Aniu guay ta sa tuang sw tuang na guang nganv mak na tuang tuang the. Kumna aniu guay tuang nursing profession swna bam bam ni rui kasek highlight swna salou ni e, samei thu aniu guay tuang mission khatni vision hei tabui cho, Ruangmei tuang nurse Delhi khatni NCR khou bammei guay tuang, aniu guay tuang mission le vision hei kasek salou o na, aniu guay tuang ruin guay na ni sa bam e, kumna sa thay mak sini aniu guay tuang sw pat nina, taanc pat nina, taanc pat tang ngam mak sini na, kutna na bammei tei meic guay namei rui na katikna sini kum chau khou khou na salou ni tuang e. Kadai swna initial stage khou thu aniu guay mpeyna thu ryanrana kumna kutna gang e, ruprian swmei guay, meic khang suang senior swmei guay khatni junior nunc rui na hei pui tuang puam hei theikum tei 2023 khou tei aniu guay hei how thaulou tuang e. Kadai swna kaikhut nek thu rui, aram nek thu rui, lungcsi ryanrana sunu nang rian kaimei gay khang, aram nek thu zauhmei gay khang Manipur khou swna kadai swna specialist tei tei thuay makna, leina tei zauc gay ngam makna bammei kum hei mpeyna sei lou pa tei thingna hei ni, taw pa hei kum bammei gay khou, Delhi khou kandih daihmei bam khou gut zauc e tei thu gay pu e twna kakhanna bammei azuh ni nai e. Meic sa syan dui naimei na rui na gut zauc mak ge khou hei, ryanra bammei nunc hei kai sam zuan ngamna sini gutna zauc bammei ni mpeyna nai tuang the, ringc nimei zaeng khou na ni. Heikumhmei guay khang tei, individually aniu guay hei dai swna thu, hospital bam bammei twn tei contact swna, thow khou thow khou rui cho thay mak ge aniu guay e, tiki aniu guay tuang number hei ni contact swna thangna, Namzam hospital khou tei heikumhmei tuang case nai e, kaimei khou ruina ryanrana kumna bam e, khalou nung ni cho twna contact sw gang kasing kading thay datna thu thina gang the. Khou Delhi khou bammei 2007 khou ruina ai khe gutna bam e ni. Kummei tiki heipui tuang, 2007 khou ruina asei khou tana bammei ganv khou hei, kage naina sa gangmei hei, kasing kading thay mana kum gang e. Aniu guay ruina talou e twna ni sa bam katuang na mak ge tiki thu, mei hei kaniw guay tuang needs tei gay gangmei zaeng khou ruina kadai swna akai Ruangmei nunc khang Ruangmei tuang nurse swna bam bammei nunc hei, akum e sa thei, paisa sandui khou kha ngam mak sini thu aniu guay hei arammei tuang jati khang akum e thei talou nuh ni cho twna aniu guay hei tinthaulou tuang e kumna. Mei hei, naumei nunc kai hei rate sw thau the kumna, meic gay khou ta aniu guay tuang junior nunc kasei ruina kianna, kalungning daina, gay ding e khalou khou sacrifice sw khou, aniu guay taanv tin kamei nunc khou aniu guay tuang duty khou ruina, kaikhut naimei ken family ni gay thu nai the ni, gay thu junior nunc ni nai e tiki thu, ryanra kamei ganv khou, duty ganv khou tei ruina ryanrana tai nangna kaikhun ganv na ni, kaikhun cham problem, kaikhun cham burden ni nai e tiki, hei guay tei, ganvlouna sacrifice samei khou meic guay namei sw nuh ngemei khang ruina, katpatna swlou khou twna aniu guay hei tinthaulou tuang e kumna. Financially aniu nunc hei thu help thu sw ngam mak ge tiki, sw nuh now ngemei ganv khou, kaikhun hei ruina ryanra ryanruna gut bammei nunc khou, direction tei OPD ticket kummei kap khang ni, example, AIIMS khou kummei hei, khou kummei thay namei ruina thu, asei hei emergency khou kung gang bam sina, theina hangna mei makna contact mei makna bammei tei thu zauc taw makpui tuang ram e, queue tei, pu nei pu thumh pu tei pu tingkum hei khang kam patlou bam e, zauc taw ngam mana, kage naina thu zauc khou sw bam e tiki, maansei tei, theina hangna mei makna gang e tei thu, zauc taw ngam mana, zauc taw makmei kha rui thei rey sina the ni, meic kummei ta mpeyna howmei zaeng ruina, arammei jati khang, aniu nunc ni, kailuang thu bamna, aniu nunc hei tai phang ngam mak khe, kadau kada chamna, meic kailuang khou, meic kandih khang rui, meic rammei khang rui, talou ni e tw aniu guay hei tai phang ngam makmei zaeng ruina, meic rammei kandih khou, tazuak tazuimei kandih khou bam taanc bammei hei ni, kage naina kailuang ne thu ruina gangmei nunc khang talou nuh de na ni aniu nunc ni lungning khou laa towna, meic guay namei ruina changkuamlouna sei hei WhatsApp group khou form sw bammei hei, maansei 180 azuh cho twna tang the kumna meic guay namei hei, rupriang swmei guay tei kian, kadai swna active swna bammei kalang khat nai e, kasek ruina, katitna rey reyna bammei ni nai e, kumna nangniw guay tei kian request swmei khat the, active swna kumna meic guay namei aniu nunc tuang sacrifice hei sana tang ma ni tuang ram mak ge, nang ai ruina gay taanv taanc bammei hei, kandih khou suaihiam tina, maansei khat ruina award daihmei tii bam mak sini thu, tingkauh thu bammei pum ruina thu how bam tuang de. Aniu kakamna gay taanv taanc bammei hei, maansei ruina thuanc kuna, aniu hu khou puat daihmei phungc gang bam mak sini, tingkauh pu nimei ganv khou khang tei kakhan towmei guay nimei taanc cham khou twna karian ni tuang e. OPD ticket kak khang, hospital khou, tabui tabui bam khou, group khou bam hei, mostly ni, every hospital khou private kan the, government kan the, aniu Ruangmei nurse hei bam makmei bam mak khe. Mpeyna bam gay the, contact sw gangmei ganv khou, aniu guay tuang secretary through rui ni, president through rui ni, namei tei executive member nunc rui ni, junior asei na fresher gangmei cham through rui ni thaymei gangmei guay hei, meic guay namei changkuamlouna taanc cham khou tho twmei ni kumna karian ni tuang the. OPD ticket kaplouna, namei sai thei, guidance tiilouna, thowkai twn zauclou khang cho twna thay mana, kailuang ne thu rui gutmei nunc rey ram thay mana, bammei azuh nunc khang ta aniu guay kha galou khang twna, sacrifice swlou kho twna aniu guay tingpatna bam tuang e twmei, meic guay namei khou tithay tina kadai swna hei tei ni aniu guay tuang mission, khatni vision gang ta kumna future khou ni gay ta tana kumna, phungc bammei guay taw, api neihla, Regina kanei na, president secretary swna phungc bam the, Indrani finance khou swna phungc bam e, finance tw bammei hei aniu guay tuang, kage nai hakna finance khang hei, mpeyna paisa sandui naina thu sw bam drop de, Heikumna tingkum khat khat khou aniu guay hei kariu khou twna salou e. Kazaeng thu, kasek kasek hei kumna motivate ti sw kaluai dana, meic guay namei ta lungning khou tei tina, ti kaluanlou dat khou twna ni tingkum kum hei tinglou e kummei tiki, gang datmei ganv ta aniu guay tuang, meic guay namei tuang chwnmei meeting sw ni sw dat di khou kumna, junior nunc khang ni, salou nimei khat ruina, aniu guay hei, ganv khat khang taanv khang na twna, ning bam tro e, nangniw guay fresher nunc gang bammei thei kum tini ai ni kumna salou kan e. Fresher nunc gang bammei nunc khang ni, senior nunc na bammei ruina guidance tina government hospital na tei private khou nangniw khang kage naimei bam khou tei taanv ti khang khang meic guay namei rui zang guang khang tei aniu guay senior swmei nunc ruina ni kumna ding bam e ni. Kumna group khou tei tha thau o, kai tun khou, thau ta placement tiilou e ta du ni so samei tei ni. Initial stage khou nangniw guay ryanrana tai free de junior khou guay kati nimei khat khou taanv seng ta mei ta experience naimei ganv khou nangniw hands on swna nungaina taanv puni de ryanrana ni thau rey khou thu charynmei ra ryanra. Nursing khou gutloumei hei ryanramei khang samei mak e. Ni, meic guay mei ryanramei sin e. Profession azu baih baihmei khou ni ryanramei sin e tiki, aniu nunc tuang profession hei kum ryanra sui nunc tuang cho sa ni tei thu, life and death aniu nunc hei deal swmei the. Maansei khat panty ta nang bai ta louna sinna bam ti khou ruina phagi tana na nunc tana, aniu nunc ruina ram khat suailoumei na nang zam negligence ruina, katina nang suailou ruina maansei panty tat ni tat puni e. Mei kummei tuang taanv e, nang nunc taanv bam e. Meic guay nunc ruina thay bam tu ni the sa bam dat mak si tiki thu, mei ta aniu tu, aniu guay hei mei phuam hei tau khou asei mei lou gang bammei ni, pun tu hei khang suang hianna gang kumna kaniw guay tuang lungning khou tei tina twmei tidailou khou aniu guay, ram thay makmei junior nunc ruina kian kaniw guay ta changguangloumei ganv khou kaniw guay ruina kian lungning ta dai ranna ni, kaniw guay ruina phungchui phunglou tu khou, asei thaumei khou kaniw ruina phungloumei zaeng ruina aniu nunc hei, heikumna phuam khat swna ni pat bammei tuang e kumna, continue sw khou, akhat ta ruina ni, aniu guay pang khou hei Christianmei na nam mak ge bam bammei hei ni, asei ruina, kau Ravguangc ta kalummei nai e, asei ruina baihbaihmei ra ta kalum bammei ni nai e tiki thu, Ravguangc hei akhatna de, nang ai ruina lwm bammei, tingkauh thu bammeipu ta nang sa e ta thu meic guay namei pingna tini sa ni, kumna, meic guay namei, ai ruina Jisu ta lwm bam ta thu Jisu khou lwmmei thay nai, Jisu zanc patna ai hei, hei khou kai thau dingna sa bam ni nuh e, maansei, nangniw guay tuang baihmei tuang phuam khou bammei, baihmei tuang ravchap khou bammei nunc hei, lungning tangkhinlou riu samei thu, aniu guay kalum bammei hei, kakaipouc khatna ta de kalum bammei ni, tingkauh Ravguangc twna ni kasek sa bam e, tingkauh rav la gang twna sa bammei ni kasek nai ni, kumna meic zap meic zap ram kau tei tuang tuang na ni nai bam e kumna, aniu guay tuang phuam khou, majority swna khou Christianmei nai bammei zaeng ruina, pastor nunc rui kalumloumei kummei na mei ta aniu guay tuang kasamei sw khou, Jisu ta ni pan gay ngai na ni bam nuh the, mei ta ni, meic guay nimei rui changguanglou khou ta tiat ni khou e sam tu, misunderstanding mak khang ni, mei zaeng tei ruina nangniw lungning tangkhinna, Christianmei rana zauc e hei thu twmei kaninglou riu, meic guay namei aniu Ruangmei tuang nurse nunc hei gay ta taanc khou twna ding patna aniu nunc hei taanc bam twmei de, kumna, khat ta ruina last year tei ken salou kan e kumna sei kum ke hanna na kasek, highlight swlou da khou, thow kummei abroad ta ina bammei, young energetic swmei nurse nunc ni freshers nunc, twmei sa khou tu, twmei sa khou su, paisa khang na na mana, knowledge khang kian, kumna gana ki, nangniw guay tuang, twmei sa thu, zaucpamei swna swnina bammei kasek nunc ken kidau nai ni, hei nunc ti ken senior swmei nunc khou approach sw o, meic zakmei tuang nailou riu, nangniw guay khang twna guidance tiilou nina bammei ni meic kidau bam e khou mei ni, kuam pa aniu guay tuang group khou ta mpeyna tithau o, twmei sa khou tu, than khang meic zak riu, lungning thiam riu ni, taanv khang ngam mana bammei guay ne, private khou ni khou bai bai khou so khang lulumei tuang khou meic guay nimei changguang tuang khou ni e mei ta, ganv khat na ruina taanc bai bammei tuang khou the, nangniw guay ta khalou nimei mpeyna nai e, senior nunc khou approach sw o ni, freshers nunc hian sei kum gammei nunc ta, nangniw guay ta, nangniw guay tuang aim dai hakna gang bammei sin the, kum zaeng ruina, gay, senior nunc khou thau kummei khou ni kumna approach sw mak ngam khou ni kum tha gang. Kumna meic guayna mei active swna, asei kum ne, kun ne, gang tatmei ganv khou ne, aniu tuang kuam hei kungdaina, api nunc hei na kungdaina kungloumei ganv khou, nangniw guay, junior nunc, gang tatmei ganv khou kung nimei nunc ke kung suina kung na khang, single sw bammei nunc hei, family makmei nunc hei ni, ataw tang gang tatmei ganv khou nangniw guay ne active swna kung khang aniu kuam hei kungdailou khang, tabui tabui ganv gangmei ganv khou nangniw rui active part sw khang samei ni, thaina kan ding patlou gay lou samei tu, family khou bammei nunc hei, na thiammei naimei nai e, kaikhunc khou kathuk katinmei ganv ta gayna ni nai e ni, kummei zaeng rui na, kaganv gay thu tii pat ngam makmei ni azuh nai e, kummei zaeng rui na, nangniw single sw bammei nunc hei, ryanramei sini active part sw ni, swlou o, twmei khatni request sw bam tuang e kumna, meic guayna mei khang, sa tang ngam mak bam khang, kara tau, aniu guay tuang, hu khou sa kai kummei nunc tei, slide show swna salou kummei nunc kummei patient nunc sa bammei guay tei ni aniu guay hei, mei ta tui na khou rui thu mei tei slide show tei thu tii bam tu mak na tei example swna hei guay sw kai kummei guay tei howlouna, meic lungning khou pian hakna aniu guay hei, nang khang thowkumhmei rui na, gay the twna personally gangna salou mak thuanc ku thay makmei azuh nai bam se, mei khang ta kakhatlou makna aniu nunc na gay taanv hei continue swna taanc khou twmei ta salou ni tuang the. Meic lungning khou akhat swna experience swmei samei, kaganv gayna tai ngam zaeng rui na, sina sina aniu, ai ni, this year 20 years experience taanmei the ni, khou taanc bam hei nursing profession khou swna. Heikumhmei zaeng khou rui na meic guayna mei, kadai swna junior swmei nunc hei initial stage khou thu mpeyna ryanra tuang e kumna, nangniw, taanc saeng khik khik dammei ganv khou tungaina taanc puni de, hei ni training sw bammei ganv khou lungning thiamna samei ta the, training sw ni mak khe ta han na de twna kapna bammei tuang de ai ni, meic ganv khou tuang zaumei khat rui sa kummei na, nang asei nang mik dui keyna, nang lungning thiam hakna nang nursing swzi e twna nang thayna gulou de twna kap bammei hei, nang, staff na taanmei ganv khou, nang lungning khou ati kam neihlamei nang phang puni cho, nang mei taanv taloumei hei, akhang, Ravguangc hei tiiloumei taanv gaymei khat e twna nang lungning khou nang lana thuanc kuna, lungc puni ti de twna saloumei khat ta nuh makmei khat nai e. Heikumna, Christianmei na akhat swmei zaeng rui na, duty tat pat makmei ganv khou, Jisu ta kalumna ni, asei taanv suaimei taanv khang, atuang naumei nunc khang, taanv suailou mak khang, ai atuang taanv taanv suailoumei pu rui na, maansei khat panty ma nuh e, kalumna suaimei taanv taanv mak khang, abaanv khou kahi towmei patient guay tei healing tiilou asei nai kumna kalumna lui mak sini kum tat patmei ganv khou hei, sei pham khou suai zatmei tuang ni how de ni, kumna, kadai swna akai ram the tu rui na gangmei nunc hei, ryanra hakna, communication problem naina bammei ganv thu nai the ni, hei nunc khou tei ze de khatna sini nang na, bam sini nang tuang minute pangu na sini kapatna visit swna kalumloumei ganv khou, kaniw mik dui ganv tuang de ni, kaniw khou laa towmei samei tei, zarinmei tuang laa tow, laa tow tuang de mei tei, meic kummei zaeng rui na Christianmei bam ni nuh e, Christianmei hamh bam ni nuh e, aniu guay tuang gay taanv taanc ni e sa ti thu, nang tabui tabui ravchap bam sini, ravchap twmei guay hei nang meic daw ta ru sw o twna dinc bam tu e, maansei khat khang kha ga o gaymei taanv taanc o twna sa bammei tuang ravchap sin de ni, kummei zaeng rui na, aniu tuang ningsing tuang gay taanv taanna, swnu nang nian na kage nai na bammei nunc guay ta seva sw suina aniu nunc ta swlou khou twmei ta, meic guay mei ni aniu nunc the kum, gang bammei guay, meic meic daihmei guay, kazanc swna thu, meic guay namei ta sa tang ngam mak khe, thu kummei tuang the aniu guay tuang kuang khou nangniw ta, kawloumei ganv khou, neihla neihla na dawlouna, nangniw guay tuang chin, chin kamei ganv ta ni ganlouna aniu guay na rui na gang bammei, aniu guay tuang program khou gang khang, ganglou bammei khang ta sa thay na bam sini thuanc ku hakmei tuang the, aniu rui na thu, aniu guay tuang secretary na ni sa ni de twna, alungning khou neihla lana nangniw guay ta ni phuang na kum sa bam tuang e, gang datmei ganv khou ni, aniu guay khang keng kalumlou o, aniu guay tuang phuammei hei khang suang ni dai ranna, mei phuam sw khang ani gang dat dat nimei ganv khou, kumna, aniu guay tuang retirement gang zai ne sam puang ngam the kai ngam the mak de. Junior nunc nai, aniu guay tuang dat nimei ganv gang ne, aniu thu sa na retirement tat ni tuang ni the kum zaeng, gay thu junior nunc khang tei, tabui cho, motivation swna kan sa bam tuang e, gay thu nangniw kum ni na ni tuang the, tingsaeng khang the aniu guay tuang ganv hei samei. Meic guay namei, changkuangna, kumna, kaikhunc khatna swna, group khou bamna, masei khat ni kage naimei ganv khou, chakhwang sw bam na khou twmei ta kariak ni tuang the. Kumna, kasek ni kai tu nei bammei nunc phone rui na response sw chui mak ge ram e twna sa bammei ni kasek chumei zaeng rui na, mansei khat tei nang mak lang bam tina ni thay mak ge, ganv khat rui na message swmei ganv khou, response sw gang mak ge sa tei thu taanv tin twna the twmei thay the, mi nunc na ni kum zaeng rui na, group khou bammei khou kum rui na, mei tuang, president secretary na nang mak ge, aniu guay tuang group khou bammei guay khou kummei, nangmei group khou ta how zay mei bammei, ge naina bammei khang talou nuhmei guay ta, group khou ta, kachak patna ni response lou bai o mei atuang request e. Ku thi dan mei guay na. Duty ram ta zi luai the. Morning shift di tu taw phau he number ni la hang gam patient guang gay de re ta. Kum sw e, kum sw e, sa da rap, sa da rap tuang ni. Nang kan khou za tu pha ready sw la tu patient nunc as robot kumna sam bam ra. Kum e, kum e, sister, kum e, complain nam sw tan gay le. Kum sw rap bam nga ni the ke, ni ta tu appreciate sw lou mei sister pui ram si, sa rap, sa rap tuang ni. Nang file gu nang siam bam thu. Patient sam bam dang tuang dui kai. Patient khat kam e, emergency rui na, kamei ha, kumna sw lana, kabung swmei kheng ngam makmei tuang bung ram sw tei lam lana hospital kamei lam e. Zau thu, zau thu, bu tu sa si, bu ta. Sister? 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 Atuang patient hei ni kabung sw lang nga khang na mak na tui zau zai kathok mei hei emergency swmei the. Tabui ram sw sw ni na sa bung khou. Zanmei thum tang the, na mi tu nuh ma, ba na ba ba. Zanmei thum tang e, tu clinic na na se na kai khou ma chu lo. Kum da na ni tu gang ra, kading khou gang ra, sw the, kum the, kum the, sa rap, sa rap kai khou ni, tu ready tu sw ngam mak ge na, kum mei tu guay tu ni. Sa kai tu nang tu bui chu na mei ta. Api ni sw, tingzin le la khwan ni, api cheng a. Ai tat ni tat da ngam mak khe, la sa ngam mak khe. Sister, mei fever ni cheng, fever ni check sw lo, chang nang thuk the, mei na tu dam ngam mak mei. Tu nang naumei ta gangduangmei khou tu thau da. Attendant thau cho, kapui cho, kanei cho. Ai kapammei de, sister. Gay thi, gay thi kum ta, aniu guay, chacha nung swmei ta swlou kan the. Patient gu, ai mei patient hei na cham ni ko si. Kabung swna ta kan sw suai bam kamei kha zang e, nai ni thum na tu dam, na tu sw ni kha kum lana kabung swna kamei kha ngam ngam khe kamei nai. Sister, zau zan mak na zau tu, doctor ta tabui ta kana. Doctor khou round sa kan di, hei di, hei su patient mai lung ki. Neu round sa kan di kamei tei walk rau di. Priority, emergency swmei patient khou priority tini de, sister. Nang guay na ram ni patient zumei trip swmei ma lau khou tei kapan ra spy ni ra. Guay tuang bung sw ni ho tei rap rap la hai ra. Ani, ai, sister, mei nai ram ni tho, patient ta di kai zan ni ta kai. Nang training tang mi cho. Ta thau than ma cho ni tu hai, hospital ta doi mi bam no. Doctor, ta kau tung tha tau na, nang thay mak ge ta training ta bam mi tha nang thay mak ge tha senior nurse ta, experience mi ta kau tau ai sister. Tu mai tu. Guang ram ti hei kau na wei tha. Thi. Tau tu mo sara tia tia ni bo ni tu sa. hi tu. Hapta dam tu tabui khou phi tau thu ai tu dam tu. Sister, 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 patient, sister. Suna lam so. Kanei nei ta attend swloumei nei nurse tei, kanei nei ta riu chu lou tu bam na. Kana patient kabung suna bammei hei, su ran ran thau ra ke, kanei nei ta irritate swna hian thau the, kumna tau hei, nurses, kanei nei bed nurse nei rui na, senior information tiilou na, good nurse na role tu da. Talang sung ni khou kummei hospital ang ma hak than sa. 30 minutes. Careless sw lang ni priority ni ti ma. 30 minutes se tang ni na hei patient. Hei zai ni hospital ni khou. Hei ding ding ma tu pha ni tu hospital. Na de. Dui zang ni bo. Dui zang. Ang dui bam si thai ni cho. Ang yang ni hospital ni bo. Nang ke. Tang guang kung thi koi. Training ta bam mi sister kum da la ni. Tau hei good nurse tuang role hei. Kamei kathau thai nurse akhat re, kumna kamei hei ward bam lana, katuang taanv kamei rui taanv namei tuang thau thayna taanv bammei tuang nurse akhat tuang role e. Sister, kala na complain sw bam ni kabung sw na ni, ba ni ba na mei ha, talan sw bam ni he, kam kachin big zau na mei ma he, tabui hospital tu ni tuang an kan tok mara ni he. Gay tu aniu bam te, aniu kang e sai tu na gay ni tu lo da ni di te, aniu gay na. Tui tui complain bung sw ni na ram na tui tui sw ko. Api ni sw, apu ni cheng, abung sw mu sa de mu thai ni. Bo, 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 bo. Kasi, saruk ram di. Ani saruk ram di. Nrui ma. Azan Sister Rose twna kaw e the, ai guay tuang department khou senior staff nurse khou bammei the. Na tuang vital check hei kun ni, tabui tabui fever asu nai so, sa ni kun ni. BP le kun normal bam dai sa ni check hei. Chua, kum e sister gun hin tuang e no. La, nai di thu tabui masai chu khai dam the amo. De, de khe ni, phone nim na ni, tabui tuang patient ta priority ti mara ma, di na amo. Tau kin na bam mei. BP tu normal bam di de, nang motion sw le bam sa, BP tu normal bam de, BP low sw mak ge, temperature tu kati na nai ni. Ai na duty doctor ta tau call swna, nang tuang tabui tabui ti reng tu sa ni de, ai call sw ni de. Kai tu fever kau hak tu ni ho. Screen tuang ke 108 chu tang tu ho. Hello. Yeah, good afternoon, doctor. Doctor, patient akhat new admission kha guang bam e, severe pain abdomen, loose motion, fever ni. Tabui tabui swlou nu, tabui tabui swlou nu hai rei ni bo. Oh, oh. Dai ni, dai ni. Tina busy swmei bam ni. Treatment painkiller ta tiilou hei thu, fever kai na, fever tuang ni na sa swlou tu sai, mi tu swlou hei ti de. Kummei sister gu ni mi tuang na club tra ni. Nai, sangrang pana, suna bam de ni. Ai ho, ai sai thei kum he, khat bam ni. Nang kalan sung sung bam na ni, nang thei zai kum he. Hap na ni, painkiller ti de. Suni tu ram da. Mei tuang fever khang tatlou hei the, mei tang khou painkiller injection tu khou tiilou dat kan the, mei tang khou fluid management sw kan ni, kumna dehydration tu sw mak khang fluid management tu swlou dat kan the. Minute 10 dau tang khou na kum relief sw kan the, like that. Kai na tei ai ni ta dui zang kai mai khou tu tei kin bo phian phian e. Zang sini mak ri ne guak ta tiam tiam. Nang dui ram zang mu ri san, nurse nunc ri san, liak ra di he ani. So da ni ma. Zang bam si pat tiam thau. Oh, kumai ta ni he. Zang kai tu nian, pat tu zai ra ni. Aniu tuang first drama hei mei rui na luailou the. Kumna second ke nai de the. Aniu tuang mei first drama rui na, katuang, aniu tuang drama tuang khat rui na good and bad quality role of nurse. Mei tuang kaba rui nai e, swmei lungning ryanrana gangmei ganv khou nurse akhat rui ariu suilou e thei, half of the problem swmei ryanramei hei solve sw tuang e. Kum CPR samei hei cardio pulmonary resuscitation sa tuang e. Cardio samei heart re, aniu guay tuang lungthung ta re. Pulmonary samei na lungs e, aniu guay thu la la ni bammei ta re. Kumna resuscitation samei rui na, aniu tuang English khou tha sai thei, revive, tiringcthau damei. Life saving method in emergency situations such as heart attack or heart arrest. Cardiac arrest can be caused by a heart condition, suffocation, drowning, electrical shock, etc. Thau akai nung thu bammei nung hei dedicate swlou ni e, mei tuang drama hei. Thau kummei lau tat bammei, gari thouna bam khou, lau ningna bam khou, tabui tabui, dui zuanna bam khou, electric rui shock swlou twna, thau kummei kathu la ngam mana, punna bammei ta di hei. Aniu guay hei nurse, doctor na rui na mak ge, mei CPR hei normal mansei na rui sini. Mei CPR mansei tuang tiringcthau namei ha chance mak ge na rui thay rui te samei tuang drama hei lelou puni. Aniu tuang drama hei kumna kailuang thu bammei kathui, lau tatna bammei, nari thay bammei nunc khang sini mei tuang drama hei dedicate swlou puni. Kumna tau aniu tuang team tu rui na ready swlou puni. Tau hei, aniu kamei shopping tana bam tuang e, shopping tana bam khou, kamei ryanramei tuang sw tuang e. Ai shopping ta bam tuang de. Na khang ni ka tuang. As arana khang si zai. Program ram gay si na, program ram gay si na. Hello. Ai Sarojini khou shopping ta bam de. Alai program ram gay re si na. Nang khang tha la ngam mak khe, arana khang lau mak khe. Hello, hello, network nungai mak khe. Hello, oh, chu da the. Ruangmei form freshers meet o. Ruangmei nurses get together o, luai thu no. Mei ban ha, kummei tei hap ren kanei ta ni ma tuang si. Tabui swna, celebrity status. Na, ai shopping sw bam di he, ai tei disturb swlou gay mak khe. Kumna la khat da rui na ai tu na nei tu rei mak khe, pi nei la tei ni. Sa tuang e na. Pi nei la shopping ta la khou, Ruangmei nurses get together gang the. Ai tu hap lou mei tu ba, hap dam mak khe. Celebrity status nai tuang tho. Salman Khan ti makai quote kanei na doi sa. Ai celebrity na mak khe ni sa. Bui sarau nu tha dam pe pi ni la. Akhang drama nang script ti tuang e tiki ai arana tuang dialogue sa kan de twna ai sei shopping ta bam tuang the. Ai rui mi si. Sa na na, mak khe kai mak khe almirah khou kadai lam bang khou di se. Ta pa khang de thei ban ha khang bang ta ra. Ban ha khang bang ta ra. Akai thu na, mei za ti nei ban lu ta khang u. Kakam kakam na shopping. khou khau tu padik se. Ui, lam khou gay gay sw ni, guay tu da. Lei, mei khou ni la ni da zing. Mei khou ni la ni bam ro, nurses get together khat ni. Lam kai. Shopping hei ta gay ra. Sunday market, Sarojini Sunday market. Tabui ram tin so, panty khou ta le nai ta ni. Til, til lang ni, phay ba ram bam si. Ai, ta katun, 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 katun na ni, nai sai nunc, pura ta tam ra. Hu na da re ni. Hei kum situation ni nai. Kumna ha. Drama tuang thay layna taw e ai de. Condition bai lou na ban. Khang athura na si kum. Aban su tha kum. Nang khat mak gay o, Sarojini ta bammei guay. Mei guay na thau zu kakai dress nge tabui ke thana sw e, sw khou, dui na kang khou dui. Bhaiya, bhaiya. Bhaiya, dui kang ma thu, bhaiya. O, api, api. Api! Lipstick ni tai hei hei. Sa, sa, kan ni ho, kan ni tuang. Mei khou thu kumlou gay ke he. Ai, mei guay na tabui thiak sw chu thai thai, mei swlou gay ti thu hei. Nang ni medical line khou bammei nai bo. Check response. Oh, kumna. Check response. Ai mu selfie la ni kwa. Thiak ta sw bam ta viral ta ta bam na thik ni nunc tabui da. Medical line khou bammei nai ta swlou ti. 102 call sw tho. 102 call sw di thu tabui bui tuang sw thu tabui bui tuang, nang siam sw ai thay ma thi. Scene safety and clear photo surrounding. Clear surrounding. Hello, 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 hello. Oh, is this emergency number? I call from Sarojini Nagar. Huh? I can't hear. Please, please, please. Sarojini Market, gate number, exit number 2, please. 25, 26, 27, 28, 29, 30, change. Pulse 90, pulse 90, ambulance khwan ni chu kum the. Mei na katuang pheyban kanu ta zauc silou o. Api. Dui zang thu, dui zang lou kum ta pi, ti dungc, kamei dungc, kamei ti dungc thau lou kum. Ai sa ma ki ta, hei the, hei the. Nai ambulance a. Oh, ai ambulance de. Kum kai lou ko. Wa, ai, kanei kum pun ha ni. Nang tan hak di do, thiam hak di. Sa kanei na kum ni hei. Nang sai Sarojini nang tan kum luai di ta. Ram tu ni ram ma kha se. Tahan na kan thai. Patient tei kamei ha, hei kummei tuang pui kaimei ganv khou CPR tiilou mak ge sa tei nuhmei tuang chance nai e. Kumna tawmei CPR tiilou ruina patient ha kamei revive sw dana kamei kakai, hospital safety khang, safety further management khang hospital khou shift sw kan the. Kum cho ki patient ha conscious gang na the samei tuang role the a. Kumna taw, aniu tuang CPR tiimei tuang step, aniu tuang Catherine ruina kamei step nai e, mei tuang step ta kamei salou puni e. khou a, mi rui zana, bou kai lu kan khou tei ni, mei tuang chest khou compression swmei, kapi khou position swmei guayna ta. Hei ta explain sw khou tu ta ban ram na, hei tiki kaganv duimei zaeng khou dui duina salou puni. Adult sam thu ganvthau nunc ta swmei thiak bai, galau nunc ta swmei thiak bai, na infant na nau nau na, nga heng heng na swmei thiak bai na ni. Sam rap rap na salou ni de. Na hei sam mak mu ga, khat khat ni salou ni. Sam thu, movie mak gayna zauc ding e, thau rei ga ai class 5, 6 dan khou de movie zauc tuang e si. Doctor pat ni na, ne, si, si na kum ni. Na, family nunc ne khou patna, I'm sorry, we can't help your patient, kum swna, kap thau thina, ICU room thu ta gut ni na ni ka, kakai kamei zian pui ram tha kapui ni ni. Kumna thei kum zo, thei kum zo na ni, kange, kadap kum khe swna kum thu, monitor ta tu, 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 ta thau lou ni na, hei ta ni how lou khang e, na than, ning e. Hei ba, hei ganv khou ta, thei tang hei tu nim na tu, kum da bam khe sw ki, ring tha ta kum sw chu, na ai hei ganv ta thoi mak ge na. Na ai nursing tamlouna CPR, basic life support kum ganv ta. Khou tei ni life sw ai hei movie ta pat ni ge si. Ki, aniu tuang drama team na ata CPR tuang hei lam tina kha, explain swlou ti khou guayna ni aniu tuang viewers guay khang thoilou khang. Kum sam zaeng hei ta sw bam ge ta khat pat tuang da mak tina relate swlou plan de. CPR a, tei o, sa ni mo scenario kanei nai e, khat rui na aniu witness sw makmei, khat rui na witness swmei nai e. Tei ding khou, hei ta CPR khou ni chest compression le breathing ti ni na re. Atei aniu na breathing tuang show sw de kalam di ho, mi Regina ta Sarojini kakuay ta bam khou rui na kamei a aniu mik, aniu hu khou bam kai tu ni na, kum ti zaeng rui kakhang, breath ta kage mei e, kum zaeng rui chest compression ta ti kan tu e. Hei ma khat da rui na, asei da wa, COVID patmei zaeng, COVID ho, breathing khou rui kum khou rui na transfer sw ni na ni, lei no nunc ta. Kumlouna kasaek nunc rui na, kagay tu na, zauc zang na, phuammei nunc ni nai e, hei kan ta mouth to mouth breathing ti ni e. Kumna khat, asaek tuang, scenario khou da rui na, rui na, khou ma sw ngan ta kaniw guang ta phuammei nai na, hei kan ta ni aniu mouth to mouth breathing sw ni e. Kumna chest compression na, 2 minutes, within 2 minutes nunc khou aniu tuang brain khou a oxygen le blood circulation bam ge tuang na sa e thei kumna. Hei chest compression hei CPR hei within 2 minutes khou hei patient ta, nang tuang patient thow ni koi khou bam ni nuh de, saeng khou bam ni nuh de, nang khat ta, kumna liau mi ta how e tha first aniu rui show swlou kan e, kangaeng khou dap ma, api, api, api na dap kan mi ta. Kangaeng kaneimei khou dap nina de, khatna khou rap mei ma, forcefully, mei bau khou dap nina re, kumna patient tuang right side khou, right side khou ding nina re. Kalam ni ho, nang left side khou ding na, pi, api lang yung khat bu zang bo, nang tumei zibam khou na, liau na mei tou na zibam tuang khwan khou na ta kaphi bam ni nuh e na ni. Hei zaeng khou rui na, right side, patient tuang right side khou ding khang the, zauc khang the, nang mik rua. Bau ta zauc tan tan na nang mik rua zauc khang katuang chest rise kabung kalung bam dei cho ram thak tuang. Hei aniu nge kha kalung bam dei cho tuang zauc khang the. Hei tam be ge thu nang daeng khou ding bammei guay ta ni. Aniu tuang kandih khou hei sw e zin khai kum kan thu health thu sw ram na tei ni how lou kan aniu na to kap ni ram tu ni. Tuang guay ta, responsible kan khat ta di khang. Nang ambulance ta kau sw tho, nang ata help sw o, nang ban sau na kata ti sw na. Hei kum nganv na, hei sw lou ta ambulance guang makmei nganv khou ta, mansei khat kumna thei, cardiac arrest sw bammei ta ti khang, compression ta continue sw e. Compression hei 20 seconds lung khou, 100 to 120 ge nai e, hei khou ta 30, 30, 1, 2, 3, 4, hei ta ni deep swmei ta katuang inches nai da ti e, kan thak khang e ti tha, at least 2.5 inches ni 5 centimeter, 5 to 6 centimeters deep swna re, and deep and fast, that is the quality of compression. Kumna breathing, two breathing tina ta scenario ai salou kan e, ai public khang aniu public khang samei zaeng khou na breathing ta kani mak khe. Without breathing, compression ta tina na the ma, compression ta quality compression tina na depth ta. Kumna galau nunc ta sw e tu tho ho nang rui na only thumb compression sw ni tan ni kage na da di e. Hei tuang mei bon ha nang tuang Dominant hand kan se rui na, left hand se rui na right de. Nang tuang dominant hand ta first lou khang, na interlock your finger like this, and then आपका nang tuang hei a, ribbon hei ta tabui sa tu tuang ta kan. Heel of your palm, ni heel of your palm ta, mei tuang chest, sternum, end part of the sternum khou, between two nipples. Tha ta kumlouna, meic bau ni kum khuk ni khuk, okay? Meic bau kum khuk ni khuk mak kha. All the force should come from your shoulder. Kumna, kum swna, kumna ni na. Straight. Keep your hand straight. No elbows should not be bent. All the force should come from your shoulder. Hei ta swna, tima tithaylou khang salou ni e. Na American Heart Association rui na than thiak thiak na tabui thiak sw ni na so twmei tan na iloi iloi mei tuang style khou ni ma, with pictures, with videos kumna nai e, kuan na Google ni search na zauclou o twna tithaylou tuang the. Drama team rui sw suina sw kai bam. Kumna for general instruction khatna tiilou ni e, kumna tingkum akhat khou aniu khat na thu every 6 months health check up swlou tho. Mei hei mak gayna khang important the. Kumna Ravguangc rui aniu pumc ta kasiam chuilou e. Mei kum khou aniu ni aniu pumc ta zianna bam khou alcohol, drugs sinswna bammei kaguay theklou kho. Aniu pumc hei gari part sw piu de, every month service swlou kho. Gari ni every month service sw e, hei ta kumna aniu pumc ni mei ta kage nai e. Mei tuang service kiu tho, aniu pumc tuang service kiu tho, health check up for every 6 months. If there is any sign and symptoms, no alcohols, no drugs, BP, sugar nai tei thu, mei ta control swlou khang. Kumna aniu zan hei, zan red meat khou tu gay e, gakzan guay zan tu bam sini control swlou khou, mei rui na mpeyna aniu tuang pumc kabi mpeyna nai e. Kumna parts aniu tuang pumc a parts akhat hei imbalance sw kan the tu e thei, kaganv chana fix swlou mak ge thei problem khat dai ta puni. Kumna mei tuang kaba the na, thungc ku the, aniu tuang drama practice na sw sw ma the, kumna mak gayna khang, lulu khang sw kailou the, thungc ku the. Api Ningthui ni tuang party drama team ta mpeyna thungc ku e. Papat kagut bam sini zaucloumei guay rui na, patient kazauhna zaucloumei guay rui khang ta thungc ku e. Short speech from special invitees. Thau kummei chamdalouna salou nimei tuang latkaeng nai thei nangniw mak guayna khang adau hei kaganv tiilou e. Kaganv tailoulou pu tho, thungc ku the. Short speech from special invitees. Khat khat swna guangna salou pu tho. Suppose suppose swmei, aniu tuang Secretary Ginpi, aniu guest of honour, aniu tuang pou, aniu Pulung, aniu Pai Kajam, kanei khou, kumna aniu tuang Rongmei Nurse, Delhi NC Association, President Secretary Lu Neila khatni Lu Regina, khatni kaniw tuang executive team, akhatni mak gayna aniu tuang senior nurse, akhatni ntau hei aniu tuang lungning daihmei, sanrui sasuina bam ngaimei aniu Rongmei nurse nunc pang, reyliangmei khou nangniw ta thungc kumei tuang congratulation, lungning sing khou rui na, mak gayna ta tuang salem, chakhwang tamlou sw e lungning sing khou rui, aniu mak gayna ta nangniw tuang simrui daihmei, daihmei tikailouna bam khang ta, mpeyna Ravguangc ta daihna thungc ku e. Kumna lui makmei akhang ni, aniu guest of lui makmei chakhwang tampouh swna, aniu tuang organization rui na kapat gay kanmei tiilou khang kani Ravguangc ta daihna thungc ku e, nangniw kani Ravguangc suaihiam daihna tiiloumei si diu. Kumna, guangloumei thei lana, kaganv mak saeng e tu khatni guay ki tu layna kha kumna, guanglou tang lana, aniu tuang Rongmei nurse nunc guay tei ni, aniu tuang Zeliangrong Welfare Association biang khou rui na, pagayna ta neihloumei salem pi e, kumna Ravguangc rui na aniu khou si hiam lan ti lam sw diu. Ding thangmei hei, kalam kanei kathu multi-purpose sw zaeng hei, mei swlou khou riu. Kumna, lu, aniu nurse nunc pang rui na, aniu hei kamei tuang staff sw pau swmei, dai kamei tuang nangniw simei tuang dai, kamei ni platform gaymei swlou khang ta dai ni thuy ku e. Kumna nurse nunc pang rui na nangniw tuang simrui tuang taanv ra ma, dan Delhi City khou hei, cultural promotion swna ra bammei tuang any function khou, kumna nurse nunc pang rui na, promotion swna bammei ta gaymei thuy ku e. Kumna guang nimei tuang aniu tuang nurse nunc guay ta ni, kumna neihloumei tei, that way kumna mi tuang khwam hei dai kating katina sw khou twna mi tei, rui na nangniw khou kariaklou ni e. Kumna khat kanei mak khou rui na nangniw khou encourage lou nimei, akhat kumna Bible verse khat na khat katilou ni e. Kumna, aniu samei ki thu, aniu Nruangmeipui khat swna, aniu Nruangmei khang na ramh na, aniu tuang North East mei khang di the, Zeliangrongmei khang di the, kumna kamei mak khou expand sw khou, hei tuang Bible verse hei khat palou ni e. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtain of your dwelling. Do not spare, lengthen your cord and strengthen your stake. For you shall expand to the right and to the left, and you, your descendant will inherit the nation. Na sa e, aniu hei, aniu rou na sa mak nga, expand na sa e, expand sw o, nang tuang cord hei expand sw o tw e, aniu ganv taanv bammei hei expand sw hei, gaymei tuang the, kumna, exemplary swna aniu tuang Rongmei nurse nunc guay hei ni na, aniu tuang cord khou na ramh mak kumna, gaymei tuang entire North East guay khou gaymei tuang simrui tei sima swchuina sw kan e twmei tei, lungning khou, makai ka tuang best wishes ta tilam tuang e. Kanei mak khou, kumna announcement ni the, information ni the, kumna zaeng khou rui, makai na la sei, kadaw samei tang rui nang le, kadaw lou o twna ni tuang e. Kumna, aniu Delhi khou Rongmei the, Rongpui the, Zemei the, aniu mpeyna aniu tribe kathumh padeih kumna lungc rui na snow khou lungc swna lungc bam e. Kumna Zeliangrong Welfare Association rui na, aniu khat khat tuang network sw tuang pa khou twna, Zeliangrong Welfare Association Family Self Help Group twna nai bam e. Kumna aniu tuang nurse tuang permission khou rui na, mi tuang information kan aniu khou tiilou kan e, rui ta cooperation tiilou o twmei kalam kanei the. Ti kumna, Zeliangrong Student Union rui na, karing sui skill nungc kiu, mi hei, Pinau Pidai twmei tuang movie screen sw kan e, kumna ganv na khou rui na, aniu Zeliangrong tuang moral, Puipu, Pui Liau, Pui Sang twmei tuang drama pa kan e, screen sw kan e twna sa e, kumna lou lou twna ta, aniu tuang publicity information secretary na ti kumna, khou ni nang than, aniu nurse nunc khou, pui nunc khou salou o twna saloumei, salou e. Kumna, kathumh aniu tuang resource person, aniu tuang chakhwang swmei, Max, kumna kamei rui ni aniu khang resource person pari gaymei raclou kan e, kumna aniu tuang financial lam khou, insurance lam khou, thalou kan khou tei, kumna, free lucky draw twna, kumna, free de kaman mak ge ki thu, nang tuang question hei, yes or no. Nang tuang yes or no na de, kumna ka attractive surprise na nai e, kumna mi zaeng khou rui na, mi tuang yellow slip akhat khat lou nangniw ka fill up lou o twmei tei, appeal sw tuang e, kumna, prize thu kumna online khou rui na committee nunc khou le, mi tuang lam khou, aniu tuang zo, zo Huayney Guang, aniamei ni, zo, niam the, niammei the, kumna insurance sector khou tu kan bam e, kumna aniu ni, aniu tuang insurance sector khou ni na, financial picture khou ni kariu rui na, aniu tuang zat ti hei ki promotion sw ni sw khou, financial reliable sw ti sw khou twna ning e. Kum zaeng khou rui na, kaganv tiilou khang ta dai ni thunc ku the, aniu Rongmei nurse guayna, simdui pui nunc guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam daina dai ni tiilam sw diu, guang ni mak khou, kumna taanv taanc sina, taanc kariuna, baanv guangna taanv taanc khou, twna ai tuang, bia na salam tuang the, thunc ku the. Tuang ku e, apou dang, ni ku tuang la sa ni salou, ta, daina thunc ku e, twmei ta. Government hospital OPD ticket online and offline procedure kum thiak swna la ni zo twmei ta tithaylou ni e, king chuilou gay o. Reymei khou lu, Zianpuilu Marina Dangmei, Dangmei, AIIMS Delhi, mei rui laaloumei sw kan ni o kaganv tei. Good afternoon, everyone. Ai ta zan thu tau kha bam hei Federica Dangmei the. Ai rui ta bammei Trauma Center khou ni, AIIMS Delhi Trauma Center. Aniu Trauma Center mostly trauma case the, so most of the patient hei emergency zam case guangna, khou tei rui na surround swna ni, patient tei admit swmei nai the, kummei thei emergency khou rui na kumna discharge swmei nai the. Kummei zaeng rui mostly hei OPD khang laa khou twmei hei follow up patient khang priority di twna ni hei, offline, online twmei zam sa khang tei, hei di kam nai the, hei khang tu. Kumna patient tei admit swlou the, discharge sw the, same day discharge sw nai rui na. Mostly aniu rui na sa nimei thu, patient nunc ta advice swmei thu same day khou ta OPD kaniw ta ni guang kaina, receptionist hei first floor ni emergency zam karu khou tei, first floor 106 counter number khou tu rui na, OPD tuang ta follow up ta, timi kha doctor nunc rui tiiloumei timi ta, kaniw rui na tika bam khang ta, kaniw rui system khou entry swlou ni thei, discharge summary khou tei, date, month, hei guay ni timing kaniw ta hilou ni, seal louna, na kaniw rui na date ni hilou the, hei ta confirmation ni the ta. Kum tina mostly hei OPD tha follow up patient ngan the. Kummei kathow mei, mostly neuro zam case, kummei thei ortho case, kummei main AIIMS refer swloumei, main hospital ba refer swloumei kaniw ni nai bam e. Nai di thu hei online ni lan e, online tei ORS portal na nai ni hei ta, apamei na, athui ni rui na, kam explain swlou the in detail ni. Ai salou the, thank you. Pi Marina ta, lungcgay e, kum thiak swna OPD follow sw ni so twmei ta, thay bam khou na lungcgay e, thuk e pi ta, remind swlou ta, kumna, short speech from special invitees, thow mei salou nimei nai the, kaganv laalou nuh e. Second khou, second khou, Luthuiliu Gangmei, AIIMS Delhi, mei rui kaganv laaloumei sw ni. Meic guayna ta gaymei tingzin riu e. Ai rui na AIIMS, main AIMS khou taanc khou e kum offline kre, online appointment, main AIMS tuang general OPD tuang sw tuang salou the. First khou offline tuang kum check swna appointment lam sw tuang salou. Hei hei, thau kummei thu kaganv swmaan mak khang tei ai locations, nearest locations swna salou the. Gate entry gei na AIIMS khou tu kum zang gate number 6 direct, kaganv swmaan mak khang gate number 6 khou entry khou the kum ta gu the. Hei hei, Aripui OPD sa e, OPD zanc thu Rajkumari Amrit Kaur OPD na sa hei building tuang image the. Entry khou bu ganv khou hei kumna signboard khou puni hei ni entry ta next. Kum ni tei hei notice karuh thu, left kanei right se thu with appointment, without appointment twmei tuang. Tilou e, direction sa tau thu offline mei zang hei without appointment twmei tuang, side thu ta. Without appointment twmei tuang counter hei entry kumna guang zai na guang timing tei 8:30 khou rui na 11 phau. Hei tuang timing khou guangloumei thu OPD tuang card tei kasiam ngam tuang khe kum zang rui na. First come, first serve mei zang khe lou khang khou si guang zai na guang ni offline khou thu. Sa khe, zausi mei ni offline khe ni appointment la mak ki thu kaganv pey na, zausi na rush ki thu AIIMS khou kum zang rui na. Hei. Next ruina online ORS portal, phone Google khou rui appointment la rui ta na ni ORS tei. Center pey na nai khou bi zang ruina AIIMS Delhi twmei tuang bar khou ni click sw puni tei next tang hei appointment twmei tuang click sw khang, and then next, center AIIMS hei pey nai IRCH, RPC, kum, IRCH tang trauma zang kum bai zang ruina RAK OPD, Rajkumari Amrit Kaur OPD tuang option tap sw kan e tu the. Next khou hei department pat puni screen khou tei sw the. Department tei katuang katuang particular disease theilayna. Gastro sa tu gastro khou click sw kan the, department khou guayna list pat puni ra hei khou tei, click sw the, tang the next. Kumna tei screen khou book slotting monthly pat puni na hei khou tei, kum slot tei available sw tuang hei kum bai tei, kaguayna information lou ngam the. Hei tei particular green color bar tei available sw tuang slot tei click sw lana. Registration katuang phone number particular khou kum rui entry sw nimei nai the, entry sw kan e tei, hei tuang number khou tei OTP guang kan e, OTP tei entry sw kan e. Next hei tei rui the appointment. Kumna appointment la tan tang, paper akhat phang puni hei, kaguayna details entry swmei tei patient sa, age ra kaguayna details entry swmei tei last khou hei page tei print sw laki, Hei, thakumhmei online appointment la tanmei chang ni, same process with appointment twmei tuang counter khou khang ni khwan, OPD card kei khwan kan the, hei tei guay kani the, OPD card phang ni the katuang tuang department tei zauc kan the, khang khou the hei lang the. Kumna, AIIMS referral letter hei peyna kage tai ni, AIIMS referral institute tei mi thau kumna nuhmei kam thu referral letter hei sinmei gay puni, OPD khou zauc ni the ni. Sister, sa kina ni OPD tana. Ai, cancer department khou, oncology department khou, adu zan department khou, ka de, hoi, refer hospital khou refer case khou, the ma bi na the, ma the. Okay, sa medicine, OPD, pediatric khou refer ka khou mai, bai, specialized field khou refer, side, refer ki. With reference, oncology department khou ai, appointment tau tu online la. Online ta screening OPD ta nga ta. Screening OPD khou ta lei khang mei, ta kang sai, ta tu le doctor ta, surgical, medical, radiation group ta tu. Ta patient examine sw ni, ta disease ni dai na, to za under register sw na. Khang tu decide sw de, na mei kang tu ka form nai screening chau. Te tu mei clinic khou tu za under sw de de, tu mei de tu. Tu tu ka mei form te i ro na de. Tu na appointment ta online khou. Online appointment. Na atu online atu department hei IRC samna IRCH sana ni. Sa tu doctor, BRAISA Doctor Ambedkar Rao, Bhimrao Ambedkar Rao Institute of Rotary Cancer Hospital. Sa ti na, mei khat ta tu appointment na ta mei website na ors.gov.in khou ta khang ni ta na. Mei khou ta appointment ni hei book appointment new patient tu new patient khou ta laki. Select state Delhi, Delhi se department la department tu kumei department IRCH cancer department select sw ni ta na. Kumna khou ta mobile number ta na hui ni, mei mobile number, Aadhaar link sw ta base de. Tam tu Aadhaar link sw ni ta register sw ma Aadhaar number tha ni ta na. Kumna phone number ta Aadhaar link sw ta phone sw ni phone number ta hero mi ta lai. Kumna khou ta tu OTP ga captcha add sw na OTP ga, OTP ga enter sw na tu appointment book sw the sa na. Mei book sw appointment ta date book sw pi dei ta tu ga dan ki. Anu za building khou na extend sw ro e, building ta na ta patient tei tu. pat de, with appointment. Khou ta kum UHID, create UHID patient identification na mei di the, kum ki file kasa. Mei ka kum ki patient dau guang tei. Screening OPD ta pat the khou rui doctor ta ki pat the form khou tei ni, mei pinei, mei clinic. Mei form tei khou na ki next day khou mei date ti mei pinei tei ta la ki form slip khat fill sw ki patient details. Mei address tu mei detail fill sw ta na file kasem the, file kasem the mei tei, room number khou na choose samei tu room number kasa khou ni. Kumna medical oncology under the clinic ti mei ta ni tu, leukemia clinic, lymphoma clinic, tuma tuma na surgical thoracic clinic, breast and pink ti mei ti la, ti na. Room number kasa. Hei kum the, system ni offline tuang system tuang mak the. Bai, mi theina, mi naina. Kaka, na doctor rui consultant na sana, sign sw tu thu, ai shortcut sw thi ni, kum sini tu, patient hei chang ni lam, kum tu sa sw ngam mak khe ni. Kum tu appointment khang nung de, screening OPD ni appointment khang nung de. Jani, appointment khang de. Ke, mei tei rui na as a general the, kum mei thang na swna, clinic khat tin nai ni. Sai ni prevention is better than cure. Sam tu, akai sw ma khou tei, screening sw, sai tu regular screening sw, prevent sw tu. Na cancer early diagnosis tei cure sw de sai ni, kumna, tu mei khang na tei, actually, tu mei zan, dead rare cancer hei, cancer tu swna tei breast and cervix ni na. Kumna tu mei khang na swna preventive oncology clinic. Okay, hapta khou every Friday and Saturday. Every Friday and Saturday, Friday in the evening. Khong, Friday, khong nei kra how ni, appointment dei tu khong chura khang continue sw ni. Patient lau sai tu lau ni continue, okay. Saturday in the morning. Morning ka half day tu 9 to 1 o'clock. Kata tu mei doctor, tei ni medical oncology tu mei doctor tu ni ni. Khou ta khou nunc, breast examination, okay, cervix examination requirement thei lai. Tui test sw after 40 plus hei tu mammogram recommend sw ni. Before 40 tu ta kam hei mammogram recommend sw ni. Kata cervix exam sw e, married hei, child hei tu cervix exam sw, examination ta kam sw ni, pap smear na ni sw ni. Hei ta ka cervix cancer tu la sw ni, mei ta ka report thei lai na. Doubtful sai ta na phone sw ngam Monday. Doubtful na mei na mei sai tu phone sw ngam na. Atau mei khang ta thu OPD card kummei kummei e, card siam tu siam ki anu department hei register swmei just UHID number create sw na. Sam tu tau mei cancer na kum tu cancer khou tei register sw na just UHID na create sw na. Kumna appointment ta nursing officer ta assign sw ni. Hei appointment ta tau ni khou sw ni, khou sw ni, thu sang ni. Ni tau khou ni system ni. Kai tu na online booking khou ni ma tei tau khou ni. Kumna kum ki vaccine kai na kum mi na ni nai sai ni tu 9 to 15 age group vaccine, cervix cancer prevent sw ni. Thai ngam hu dai tu ni. Atau thu India khou mostly anu AMC na tu mei na recommend sw ni. Anu ke tu thai boys na tu ma dai. Anu boys na tu nai tu nai ni tau khou recommend sw ni sai. Boys na tu ta oral cancer, colon cancer, mei kha ni ta. Tau khou main focus tu tu mei kha ni ta. Example ke makai tu mei breast cancer, screening. Thank you. OPD online, offline tuang sa ngam tei ta the, kum thei last khou pi tei ngam diu Guangmei South Division Hospital. Hello, guay na guay. Nai lo guay ko ni ni guay na. Aya, Safdarjung tuang representative swna, Pathe Hospital, Delhi West Central Government Hospital, Pathe, the one of the largest central government among the Asia also, I think so. Kumna, AIIMS tuang opposite khou, naimei building ta the, Safdarjung Hospital. Hei ya, how ni? Hei ko hospital ra, Don't mind em staff bang, masai nunc ra sa rap ni, em sung dustbin the na ni sa e. Kummei ki, oi, hakmei khat de, central government ni tuang Safdarjung Hospital da oi de. Kum tina, kum sa bam tin so twmei ta, meaning ta thaylou nimei ho. AIIMS ra limited bedded sw e, kaniw a patient limited lou e. Ki aniu tuang Safdarjung Hospital ra, sai ta welcome sw e, accept sw e. Kumpui zaeng rui na, tuang kani sa bam guay he. Aniu neihlouna bam lo, aniu accept swlou puni de. Suddenly mei rui na ai emergency medicine khou, emergency nurse staff, nursing officer khou mei he. Kumna, ai rui thaymei, khatni ai rui information collective swmei, online khatni offline tuang ticket booking sw nimei tuang lam na se, aniu mei na ni thaylou ni kiu he. First of all, tei online tuang lam khou ai salou ni thu, tei OPD, Safdarjung OPD apai na sin e, nang guang rey khou, nang guang zui hei na guang bammei na, nang khang lo taw ma, booking sw taw makmei ni nai e. Timing ta guang zaeng rui ta timing e 8 AM to 11:30, Monday to Friday. Kumna, Monday to Saturday a, 8 to 11 AM hei the e. Kumna, lam niw rui na, hei ta skip sw nina, line ni, queue tuang line ni, skip the queue, how it works twmei tuang lam ai, ni khou salou ni. First of all, step one na, scan the above code. OPD counter kaguay khou nang hu tuang scanner man how e. Hei ta nang save swlou o, khatni niw pammei khatni refresh lou nuh de, group khatni refresh lou nuh de. Scanner man a bammei tuang nai puni, nangniw, tei AIIMS staff nunc ra, ORS twmei tuang link sa, hei ta All India, hei ta accept sw de, Safdarjung ni ORS khou nang guna, hei tuang link khou ta guna Safdarjung Hospital ta type swna, any department, nang rui zauc nimei department khou gut nuh de. Kumna nang scan swna gutmei ganv khou, nang rui hei tuang barcode scan swmei ganv khou, tei install the PHR twmei personal health record. Example like ABHA, Ayushman Bharat Health Account, Aarogya Setu, My Disease Record twmei hei pang tuang, hei tuang apps nang da, gutmei ganv khou ta, nang scan swmei ganv khou apps le na rui e. Khou ta nang khou hei tuang apps pang liam le, khou ta nang rui na mostly ta Safdarjung khou sin bammei a, ABHA ni, ABHA, Ayushman Bharat ra counter na gay e, counter le na rui female counter, ni male counter na alag alag nai e, kumna offline counter khou ni nai de. Hei khou ta nang, hei pu tuang bam khou ta nang lam kiu, ABHA khou nang tuang register sw e twmei tuang nai khang ho. Mainly, rakha nang tuang Aadhaar account ni, Aadhaar number ta na de record sw ni ma. Hei pu tuang apps khou ta gu nang tuang, hei Aadhaar khatni nang tuang phone number ta kum direct nang tuang link swlou the kumna nang tuang record nai ra ni hei khou ta. Khou ta gutna hei pa swm tang ta nang, tabui tuang hei khou ni same like ORS tuang portal khou ta kumna khou a, nang sa nang tuang age, tabui department khou nang zauc ni bo, even the doctor selection ni nang khang, doctor zauc nimei, doctor option ni nai ni, tabui tabui zauc ni so nai ni. Hei pang ta sw tanglou kan e tu ha, nang khang hei a, tei OPD tuang slip ta, nang khou nai pun he. Hei pu naimei tuang slip ta, register swloumei slip ta, nang rui na OPD, hei, main confusion he. Tei online register sw tang e ha, ai queue khou ding da mak sini twmei tuang question ni nai e. Hei ta nang queue khou ding puni de, ti nang online register swmei tuang queue khou ta ding puni na. Hei khou tuang queue khou ta nang guang ding a, hei scanner tuang phone, nang, tui sa sw register swloumei ta. Hei ta nian ti ha. It will be quick work ni, hei ke. Hei kumna, hei ta ti nian ha. Number ta ni. Hei ta nang type swlou ha. Nang tuang profile ta pat da puni. Hei ta the, nang tuang OPD visiting time, date kaniw ho khat ta paper khat na nam ni. Ma, Offline hei ai prepare sw sw ding mak khe offline tuang khou. Offline na staff thei nuhmei nai ha guay ranv guay ki, tabui sa so simei rui ni guide sw ngam makmei ganv ni nai he. Zaeng khou OPD, Safdarjung OPD bus sw hak de. Tau main OPD khou gay hak sw he. Hei karu khou main OPD. Hei tuang main OPD khou ta patient gay hak zau kan e. Khou tu rui na refer sw da ri ha, SSB building ni, super specialties building hei khou ta cardiac kaniw na gay hei khou ta. Kumna, tau SIC OPD. Meic guayna hei knowledge khou nailou o, SIC OPD, a new OPD building e, sirena profit swmei benefit re, sport injury center ni sa e. Ki hei a, not only for the sport. Aniu, ang ni guang nu de, tau muscle injury kummei, tendon injury kummei ni. Aniu khang ho financially problem naimei a, tau swna, kummei, hei pu tuang building khou care a, special sw hak e private kumna sw bam e. Hei tuang benefit ni lou nuh e. Ortho OPD ni nai e, khatni burn plasty OPD, SIC kanei lou ni zong e. Burn and plasty OPD, SIC OPD, SSB, main OPD and ortho OPD. Hei tuang building kalang kalang nai e, kum zaeng rui layman kum ni tha online register sw makmei pang ta. Atuang OPD khou main OPD tiki na kumna ding bam ni na. Zaeng rui nang tuang OPD ta kalang thoi na. Katuang building ta kalang thoi na niw tat khang nai e, kumna main point nangniw OPD khou guang e ho. Nang tuang previous paper, treatment puni pu paper ta suai mak phungclou o. Kumna, Aadhaar card ni amuhlou puni o, Aadhaar card nai ni. Kumna SSB building khou a mainly referral letter nai na ni a. Zaeng referral letter puni phungclou pu o. Hei ra di he atuang preparation ho. Nangniw khou confuse nai mak kha personally ni contact sw ni than nu de. Kabangbi na tuan khou san than thiak thiak na ding than thiak thiak na mung ra dai na tha e. Mathang rui borok the. Lu Regina Gangmei, General Secretary, Rongmei Nurses Delhi. Tuang General Nursing Officer, Doctor, RML Hospital. Mathang khou closing song khang ready swlou ta pu, Lu Helen and team. Meic guayna gaymei tingmik, gaymei tingzin. Telegram nai shortcut swna zan pat makpui khou sa puni, puni sw thay tham ni zan patlou tana ni ngai mak na. Ai ta sw si sw ta rau ni ma puni sw. Muang e tina koi dui tai ta sang tu de. The second Rongmei Nurses Delhi NCR Get Together 2025. Kumna sei tingmik hei aniu tuang program kahak rui tau mana rui kaimei phau gayna nthuina khamna mui tuang makna nchu nzana kalei na the. Mei khang tei rui lianmei khou Pu Ravguangc ta daina tu the. Kaneimei khou asei aniu tuang ginpi chief guest aniu rui chakhwang sw bammei khatni aniu za tuang young and dynamic leader chakhwang sw bammei kazauhna zat swna sa tu khou Tingganglou Gangmei, IAS retired, Chairman Hill Area Committee, MLA 54 Nungba ST Assembly Constituency, kamei tei ni chief guest khang kauhlou tuang e, tiki kamei tinmei nai tuang thu gang ngam khe. Kumna reconfirmation ni sw dat de, gang puni sa tuang de, tiki da khou gang ngam mak khe sa tuang thu, aniu ni pai mak khe ni. Tiki kamei ta ti hei aniu rui na program khou print ni sw, program drafting ni add swlou the, kamei gang puni sa tuang thu. Kumna sei kumna na mei next year ni kum tingkum pum ni sw bam pan de, next year ni kum hopeful oi de. Kumna katang khou asei aniu tuang guest of honour Pou Dingulung Pamei, Senior Audit Officer, Indian Audit and Accounts tuang Department of Government of India khou bammei, mei tei ni guest of honour nunc lou twna neihla neihla accept swlou the. Kaipui gay kamei celebrity looks naimei khat ni ganv sam the sei ha. Behind every successful man, there is a woman somewhere. Kumna kamei hei Rongmei Phom tuang Cultural and Sports Secretary ni kum bam e. Mei rui lu sualou ta ai thu la bam tuang the. Mei rui lu sualoumei ta nunc thu la bam, la bam nuh. Mei hei Iron Man ni sana e. Kumna kamei hei mei important de aniu khang thu. Nunc thu e kamei tini kaganvmei lat ni sa kailou bam the. Lat ni salou kamei pam de kamei rui sa kamei point khatna thu ai towlou bam e. Aniu guay nurses nunc pang khou active swlou o samei lat tei ai peyna zu zu kan e, mei sa kamei sa. Kumna hei zumei na active swlou o samei tei sa da han ni e. Kum ni tu lou mei salou kamei tei kumna ni. Kumna khatni special invitees guay tini daina tuang ku e. Aniu tuang gay kanmei idea sharing, encouragement words, suggestion and inspiring words khatni nangniw tuang kung kanmei kaganv kai patlouna progress hei tii kaluloumei, program hei tii kaluloumei khatni mapung tii phaloumei khang ta daina tuang ku the. Kumna mathangc khou moderators guay tini daina tuang ku e, first session, second session, kaganv within limited times khou ni kaniw tei information tiilouna sa phung ngam mak ge, ta sa thay mak ge sa tuang e tiki ningsian zaucna practice sw tho na salou e. Ningsian zaucna practice sw tho ni da the. Kumna mathangc khou opening song and closing song, Helen Kamei. Last year tini kamei opening song and closing song hei kamei in charge phungclou e, siruan ni kamei kum phungclou da the. Mei hei Lata Mangeshkar kai tuang zei zei za the. Katuang assistant nunc, Kachanlu, Chipipan tuang staff Kachanlu, katuang assistant khang guay ni kamei ni peyna khalou ding e. Kumna Helen tuang assistant nunc hei gay e, Burari team. Mei nunc rui ni khalou e, Ronald, Banhung, Alung, Joel, Kamsuan, Khiu, ni mei nunc guay rui ni khalou ding e. Nunc ku e, mei guayna ta. Performance report, performance report khou ni gayna thuina takei kan the, aniu rui ning bammei tuang thaylayna kum gayna takei kan the. Performance report khou tei masei kazat tu. Kamei rui chung bammei ni nai kan e, ai how e. Kumna thungc ku ha e, performance report tei gayna kum takei kan the. Kumna mathangc khou Maximilian Pamei, speech on insurance financial planning. Mei khou nina katuang limited time nai tuang thu. Lat hei sa katuang lang, twna nunc ta zauc puni. Kamei ni, yan tha ta mak kina. Kumna, mei tuang DMF church hei, within limited time ti tuang thu 20 minutes na sa ni sa pa ni tuang nurse nunc hei hana tiak ka ngam. 10 minutes na sa tho, salou twna mei hei. Twna nunc ta zauc puni, slide show zauc puni, la puni. Nunc kai nang e next year nang khang 30 minutes silou kan de. Twna nunc ta zauc puni interaction puni. Kumna thungc ku hak ding e. Nang ta suggestion tilou kan the. Khayo choreography dance tuang team. Swsui hak ding the. Mai di the, mei kabi di the, viral ka bam the. Drama tuang team. Ai ta thu thau rui sa thuan ku rou thu thay. Drama tuang team guay ni swsui hak ding the. Kumna ushers, receptionist, nunc guay ni swsui hak ding the. Mei nunc guay ta the receptionist hei ushers nunc tei. Lun hei, inchi khat khat tei na nang gay thu, foundation. Ta, swsui gay thu de, sai thei. Ganv nunc ni gang pan de, zuan ni gang pan de, Maximilian ni gang pan de, sa. Angam ni gang pan de, sa, pan guay nunc the twna nunc. Kumna, mei nei guang thu regret ta bam khwan e. Banner tuang in charge. Banner tuang in charge hei, gay hak ka the. Azuak ta sana rou tuang e, azuak rui ni, taanv hei tang khay thu talou du the, mei taanv kamei hei. Kuan sin thau dam mak khe ni. Kam sw ra chuna ai status zap di zauc sw tiki. Taj Mahal guay bam ta da sa. Suaimei azuak hei guay ta lum the, kuan ni sin thau mak kha. Lung gay riu, akimmei rui swlou da pan the, sa the. Akimmei rui silou da the, kanei nei, karu ka the. Partner the, banner tuang in charge hei. Azuak re, akimei, kanei na rui na thuanc ku silou kan the, thuanc ku hak ding e. Tabui ram khou gay so, ai tu zauc ta, zauc bam tuang the. Mei hei ta ganv nuh mak ge, option ti pat kan de. Kumna program tuang designer Huinei Guang. Huinei Guang ta the tingkum, sana ai tu mi zat ran the. Huinei Guang. Mei rui sw bammei ai ta ni type swna tha rau mo tara. Ai rui type swna mei ta tha rau kum ding mei copy paste sw da ram ni. Kumna, Huinei Guang and Regina Gangmei. Thuanc ku ding the. Huinei Guang twna san khou mak khe na si. Huinei Guang. Regina Gangmei rui Huinei Guang sa tina the program designer ma. Kumna, saruan thu nang tina ramei khou e. Ai rui type swna sw tha rau ni. Ai, kaikhwang than rui se ai ra ram thi nu. Kaikhwang than than zat na ni ti nu ma, kaikhwang than than na kum type swna tha rau na ganv na bu de ni de. Thuanc ku hak ding e, Huinei Guang tini tingkum guang kum kasiam tiat, thi tiat niw rui na thaymei pa, niw ni, niw bang ni, mei hei course ta khang sw bam nung the, short course ni. Huinei Guang na tini injection ka bo te ta ka thay e. Catering team, catering team ni masei gairang na ai zan hei. Tha panimei ram gay si panmei asui, kaipu zan tu san kai. Kaipu zan sa. Naimei, Guanmei, Johnny, Kamei, Gainingam, Pamei, Maksan, Khangam, Kariak, Kamei, Tabitha Gangmei, Suaihiamliu Kamei, Makuchung, Palmei, Khangamlung Kamei, Lunggailung Kamei. Mei nunc guay hei sui hak ding the, kata, trip kanei tu bam e, gay zanganv ni kum, suangna lagang bammei niw ryanrana, lu ta kamei, suangna kunggang loumei, nangniw rui na swsuina swloumei tei, aniw rui ta khou taw lou mak khe, aniw thu kina na gang khang thena. Kumna, mei tuang nangniw suang kamei video nunc ta zaucna aniw kum hak ding e. Kumna media and sound, talent. Dikun ni ai zan ta. Dikun samei rui kanei ni dungc samna kum pattern ni thei kasiamhlou. Na swmei ganv khou zauc ta ganv tina, touch up sw dat khang nai sana, Huayney Guang ta thalou dat twna Huayney Guang rui kum finishing touch swlou dat the, letterhead ni nai the sw dat kaniw Rongmei nurses tuang hei. Swsui ha de mai de mei kapi ran de niw ha. Aniu tuang letterhead ni guay lang na guay the. Kumna, song cover khang, kachanlu rui na song cover ni na kasiam, sui na kasiamhlou ding e. Kumna kachanlu hei kata lam gay rui sin. Kaipu ni sw ra ngam mana gang bam e di, kataanmei gay hak de. Rongmei nurses nunc hei kasa reply swmei ni nai e, group khou active swmei ni nai e, kumna, VIP nunc ti thu invite thu swlou ga, head count sw khou tei, sai 30, 40 na bam tuang thu, mei thu zauc si lang tuang di the, kachanlu nang phone swna bai kai thu swna kachanlu hei. Mathang mathang phone sw swna bai kai tuang the, mei tang ni zu, sai zu gang tuang the. Kumna kachanlu tini daina thunc ku e, kataanv tinmei zu nai sina ni, mei kum phone swna kabailou rui kum gang bam tuang e kasa thu ni. Kumna decoration team, zan swna sa pat lak khe decoration team hei, sai gay hak tina ni, thunc ku hak ding e nangniw guay tini. Kumna shopping team, zat la talou bammei, Thailuna, khatni vegetable shopping Achun, Akimmei, Suai, khatni grocery team Dispo, shopping swlou bammei, Builu, Marina, Gaichui, khatni Kinthui, nangniw guay tini daina thunc ku e, ryanrana zu shopping swlou bammei ta. Kumna lu, Thailuna, nang tini daina thunc ku e, chief guest tei invite swloumei khang ta. Kumna, lu Thailuna, nang rui ni kum salou dat ti tho, aniu rui ni ganglou masina ganglou kum bam tuang de, thu sam tini. Kumna thunc ku ding e, nang tini, mathangc khou ni kum invite swlou dat tu. Practice khang kabam tiiloumei, aniu guay hei hube hube duty ryanrana gang sina, practice khang drama, khang, lu practice khang, azu azu practice sw kai kummei hei Thailuna kai khou, khatni Suaihiamliu, Pi Nela kai, kaniw guay thu kai khou practice sw kai kan e. Kai ni dai hak e, tiki, kalung ni ni dai hak de. Ni, kai ni dai hak e, kalung ni ni dai hak e, tu khang zang khang ni kasiam kasa lou e. Kumna, Thailuna, Suaihiamliu Nela, thunc ku hak, Pi Nela, thunc ku hak ding e. Kumna, mathangc khou program print swlou gangmei, Azan ni no. Ai tini dai na tu ni e, color print, black and white printing sw gangloumei khang ta. Khatni Zianpui Medanta staff, Zianpui, wai bam Delhi Jal Board ni sana e mei ta. Dui samei thu, no life without water ni, please stand up. Run na zang ni ba. Ni Medanta mei tuang Zianpui, Delhi Jal Board sana the mei hei. Tingkum kum dui donate swlou na, last year ni dui donate swlou, seruan ni dui donate swlou. Kumna Delhi Jal Board ni sana the. Kumna brooch kasiamhloumei khang, Achun, Ahiam, Zianthuiliu, Zianthuiliu sam ta than ke ai kum sw ni, Achun, Ahiam. Nangniw tini dai na thungc ku e, kumna ai rui thaymei tuang la bam the, tu secretly kanu rana kasiamh bam ra the. Ai tu ram thay ta tuang ke viral ta tuang na. Achun le Ahiam ni nunc hei, mei kasiamh bam e twmei zaeng na thay ta tuang de na. Suaihiam rui salou tuang the. Kumna thungc ku hak ding e, secretly kum taloumei khang ta. Kumna brother Asui, brother Asui bam bo. Api neihla tuang brother-in-law, brother Asui, katuang BMW car tei. Uno mumei hak na anu guay. Number lai kadang. Gas burner kadang kadang phungna, bora kadang kadang phung. BMW car khou tei. Ram guayna louna, suaihiam kai, phungc kai ta tuang the, Sri Niwas Puri khou suaihiam kai thu. Yo tana ta tuang de. Mathang khou 2025 tuang sports, ZSUD tuang sports khou, within 2 days, guard khou ni. Zaengnei na guard khou, masei, masana tiyo, nursing staff masana tiyo, sana sports khou tu zaymei nai. Samei ganv khou Puilu Gaengmei, Chunthuiliu Gaengmei, Nangkhammei, kaniw kathumh rui na, kazauhlou kan e. Kaniw tini dai na thungc ku ding e, ai tu masei talou nimei si nai parak thi ni, ninglou tuang e tiki, kum talou dana thungc ku hak ding e. Program tuang gift arrangement swloumei Indrani, babaihmei ni arrangement swlou bam gay de, Indrani tei thu ai thungc ku hak ding ni the, mei kana, try di mei ta galou du mei shopping tatna ni. Bammei khang ta dai na thungc ku ding e. Kamei kummei thauna gaymei, ai tu Indira Gandhi sa kum tuang de mei. Kumna aniu guay nurse kum tuang Indira Gandhi sa kum tuang the, Indrani ta. Kumna Akimei kai family tei ni dai na thungc ku e, kakai hei venue khou gangna, how gangna, inspection swlou e, kana ni phungc gang e, kai whole family gangna ni, ganv kai paloumei khang ta dai na thungc ku e. Kumna, Zang, Gaengmei Arts, Facebook khou ta, Zang, ZANG ni. Kamei rui na, yaklou bammei mei, nurse nang ni. Hei na. Hei na, huay e twna aniu bam khou, ganv khat rui na mei hei sw khou sana mei kamei ta permission lana sw tuang the. Hei na. Kumna kamei tei ni dai na thungc ku e, kamei bammei, kabam sin kamei rui ni tingtowlou bam khwan ni tu tho, thungc ku hak ding e. Kummei, gagaymei tuang, sw palou bammei ni. Kumna, 2025 tuang Ruangmei Form Freshers Meet khou ta, aniu guay Ruangmei nurses ta, kataanv gay e, kalu gay e twna, certificate of appreciation twna tiilou bam e, mei ta api neihla ta tiilialou o. Api neihla ta tiilia, aniu rui na bu rui neih bumc phaeng bam tuang e. Bu rui neih bumc phaeng bam tuang e, kumna. Aniu rui na bu rui neih bumc phaeng bammei ta Ruangmei Form rui ni thaylou the, swlou the, kumna. Mei tuang mei tiilou bam tuang the, thungc ku hak ding e. Kumna aniu tuang silent walk hei, kumna sei rui ni thaylou ngam bam the taw ha. Kumna mei tuang program khou ai rui na mention swlou makmei niw kanmei nai puni gualou o. Sei na tuang, brand de computer brand chang thu na khe. Ai ni zip khang tu khang thay na tuang the. Ami kani na puni. Mei tuang program khang success sw kaimei tha tha na mak khe. Ruangmei nurses tuang group, choreography group, drama and decoration group, reception group. Ni, nurses nunc pang khou active swmei kasa, active swmei kasa ni nai, active swmei nunc kasa ta select sw thau swna. After response, the quick response I needed. Kumna mei tuang, quick response khangmei nunc zam team kasa create sw la the kanu ni. Mission and vision twna aniu guay tuang taanv sw bammei hei tabui aniu tuang mission tabui cho, aniu tuang vision tabui cho twmei, mei khang hei aniu draft swmei na. It's not an overnight work ni. Mission and vision twmei aniu create swna thuan dou, paklang khou frame khou chan tan de. Tiki mei hei aniu rana ruina taw taw kadat khou sw ngammei hei tei kaganv la tan de. Taj Mahal kani, it's not built overnight ni, it will take a time. Kumna mei khang ni kaganv kaganv la pan de kumna, executive tuang group the, ganv suakmei nunc tuang group the, group rui sina charinmei tuang group de thina. Ai hei thow khou tabui message tha rou tuang sam za pi ba na da da tho. Kumna kum sw kan e group hei WhatsApp group ni, ina create sw kan e, ta coordination swmei ni. Kumna, ai thu event manager sin sw ta ra puni khat ni. Kumna, saga roumei sw nai puni ko rou ding o. Kazanc swna mention swlou makmei phutlou gay mak khe, ai ni computer brain chang thu nak mak khe. Kumna, asei, thuanc kumei lat, sa thay mak sini, sa kailoumei, lung khou, mu sakmei, rui sagaloumei azuh ni, ai khang e. Mei khang tei khou lou o. Thow kummei aniu nurse member pang khou, ni guang, guangna kazauh ni hak bam khwan sini, taanv tinmei azuh rui, unavoidable circumstances rui, guang kazauh ngam mak bammei khwan sini, nai tuang, nai tuang the kumna. Kaniw tuang ravsuai, kaniw tuang moral support, tiiloumei khang ta daina thuanc ku e, gang nimei azuh ni nai e, tiki gang ngam makmei duty ruina, night duty nai tuang rui ni, gang ngam makmei ni nai de. Kaniw tei active swmei sa tuang nam mak ge, lungsu rou riu active swmei sa lou, salou bam khang. Khatni aniu tuang program mabung tiphalouna success swlou khang behind the scene, aniu tei thu satowlou mak ni behind the scene, ra kalumna, kalum khaloumei ni azuh nai de, mei khang tei ni daina thuanc ku e, mei salouna kum guaylou. Api Regina tei kan thuanc ku the, gaymei lat sa, thuanc kumei lat sa, maguay namei ta ganv se lou ta makna sa, chui bi bi na sa kailoumei ta thuanc ku the. Kumna maguay namei rui nang ta thuanc ku liang bam di the, masei thuanc ku lou mak e sa bammei ta. Kumna api rui ta salou ni sa. Regina ta tu thuanc ku lou tamei masei mak the, kumna ai salou ta ni the. Meic guay ni thay the kazanc thana ni, kum cho tiki Regina zanc ni sarin ram kai the. First of all, Regina twmei thu queen tw the ni, rani. Chap cha ramei zanc di the. Kumna aniu tuang hospital ruina Rajani Express tw the. Ni, ke aniu dance group ruina kumna kaw bo tw the, Modi Brain. Hei kum tana, aniu tuang hei, phone. Oh, is it lu diu, is it ni guru? Thank you twmei lana tu biu mani the. Mei khang, kum sw tu. Party kha la, lana ta kani. Nurses pai, nu dai. Hei group success sw, sai tuang program success sw, sai tuang, hei, kumna ta kai ni guay hei, atu Ravguangc ne, Regina ta thuanc ku ni the. Ni, Regina ta na taram hei kaganv, kai tuang family, hei kaganv rui twmei, ni pai ni support sw ding e, pou, sui tu e kazanc ni, hei tei ni kumna support sw ding the, kumna, aniu rana tuang support rap the, kumna, kakut khou mei tinzian guay ni kakana, katuang relatives, gaiduliu ni, ni pai na guangna support sw ding the, hei tei, behind every successful woman twmei tei thu ni, kumna there is a man. Hei tu, kata support sw ri bam tuang ni the, nang ai the thuanc ku the, Regina tuang ni thuanc ku the doi. Modi brain, continue running, continue be a gadget guru, okay? Thank you. Sai tau thu, program tei luai tei nuh khang. Kaganv sw tuang ni de ai de. Khang kaganv mai ki thu ai la khatna salou nina, aniu tuang nurses rui. Finance Minister hei thau sw ni twna masai nunc kalun thu mak khe. Group tuang message la katuang message a gang dat tiam, scanner tha ku dat tiam, gang dat tiam ni. Tipatlou thu, tipatlou thu twna sa bammei, khatni guang tang ngam makmei ni, thau kummei nai tiki, para ta khou sw bammei nai the, family tuang condition rui nuh makmei nai the, kumna guang tang ngam na bammei guay ni thai na thu ku e. Kumna guang tang ngam makmei guay na ni, future, niw get together hei every year khou tulou tuang de tiki, sw pat ngam ni cho, ngam mak ni cho mei tu thay mak khe ki thu, future khou guangna mei khang suang, guang suina guanglou o. Kumna finance ruina ti katiuna message ta overload sw the. Nganvsaekc guay ruina disappearing message ta haplou dat tia. Ni, kum than finance pui ruina kumlou gay mak the. Program luai masana thu, ai hei khuang bam ni the. Ni, niw guay zauczi ne, niw guay kumna, atuang ta message how tiam how tiam bam ni tuang the na, group khou peyna sa the na. So, for one reason, for that reason, puaklou gay o ni. Kummei tiki, ai ruina hei hei swloumei sa the thu, nuh mak tuang nai tuang ni. Kumna, maansei na hei irritate sw bam de. Aniu guay tuang taanv simei, duty adjust sw khang night duty sw the, evening duty, morning duty gangna, ryanrana zi bammei ganv ni hei message ta kum gang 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 ni. Kummei tiki, just forgive me and I'll be quiet from now on, okay? Thek nai bam bam tu group ta nang bam tina asei thu tu ding ti so. Kumna thei tau thu program ta luai kai nuh khang closing song lu hei ni kapmei team khou ruina lang lu. Kumna sa ta mak sini Pou Benjamin Pamei, President of ZWAD ruina closing prayer ta kum khang lou tho. Kumna guaymei tu simei na ban si tu zam zam khang na zam da loumei ta guaymei tat loumei tuang sw na tu zam zam le kummei thay lou the. Churches Delhi Get Together 2025 on the theme, "Be a Rainbow in Someone's Cloud." Gay kanmei tuang theme khou tei, aniu sei hei kapum khou na kakhailou, daina thuanc ku the, kumna aniu luailoumei khang tei, aniu mi bum kailou e thei, Ravguangc tei khou. Ngamparymei, nthanmei, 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 daic liangmei, hymdaih liangmei aniu Pu Ravguangc. Nang ta kanganvna nga daina thuanc ku e, sei hei Pu Ravguangc. Nang ryanzianmei, aniu rammei, aniu zat, thiam khwan sini Rongmei twmei ta tei, nang rui Delhi khou, nang piu kai dai khou hei, kataanv taanv khang, baih baihmei kazat kazat khang lungc guanglouna, tau Rongmei ntumei nunc pang khou nurse, simrui tuang, kabam baih khou ni tau hei, dukan, hospital Delhi khou dai khou hei zumei khou baih baihmei tauna sei hei, kaniw rui na taanv sw kariuna Rongmei hei tingkum kanei tang the, Ravguangc ta daina thuanc ku e. Organizer nunc guay, founding member nunc guay tei kaniw khou kum kan, nangniw kalum nzianmei lungning tei ngai lana kaniw khou nai pi zaeng khou rui mi tuang khatna khou kaniw simrui tuang taanv gayna taanv ngam na khang tei daina thuanc ku e. Kaniw khang tei ningting tiilou o, kum kan tiilou o, kaniw kakhun nai nai, kakhun nai nai, kum tuang responsible kaguay phungna bammei Pu Ravguangc le. Kumna sei tuang program, kaneimei tuang get together hei nina, Pu Ravguangc, raengthaumei bangbi khou na thalana, nsei hei kaniw tuang program hei gayna luailou the, nang tuang hymdaihmei sw kan diu. Asei guangmei kathui hei nina, aniu khat rui khat ta nzianmei, akhat rui nraumei kathui ta tei, neihloumei riu swna aniu khou guan tat kan bammei, pui nunc, nurse nunc tiswlou tho, guang puni baganv khatni baanv guang lana kaniw khat ta khat ta nzianna, taanv sw kummei sw kan di tho, aniu Rongmei nurse nunc guay tei hei nang tuang suaihiam baanchara tei tikailou, ruina suaihiamlou o, khalou o twna, aniu gayna kahaw khou rui na, lui nunc nunc khou khalou khang tei thuanc kumei lev kazauhna, lui makmei aruna kaloumeipu, hymdaihmei aniu ta zamloumeipu, kazauhloumeipu Jisu zanc nai tuang the. Amen. Kandih tuang khou gay liangmei, guataki da zauc ku khou, Jisu rui. suk lak khe ban, panty hei kau bam sini. Han guang dat lak khe nang panty. Nang sak the so, nang panty lam hei. Kaganv ri mak khou, Ravguangc pam suan lat tho. Nai suk lak khe ban, panty hei kau bam sini. Han guang dat lak khe nang panty. Nang sak the so, nang panty lam hei. Kaganv ri mak khou, Ravguangc pam suan lat tho. Kandih ram hei thang bammei ni pu, ngam primei le kau liang singmeipu, nang ban siam bu nei wei rui, nang bammei zaki swlou, srinmei taanv rui, taloumeipu nang, tau ni ting sangzang, nang zanc hymdai kandiu, tiimei wei le, tingkauhmei guay, nang ban sim guay rui ni, ngammei zanc ta thuan diu, kau liangmeipu ta. Thanmei khou rui than liangmei, kathumh khat swmei Ravguangc nang e, dilei kau nang ngam padi, ram guay ta damcloumeipu, srinmei taanv guay, taloumeipu nang, tau ni ting sangzang, nang zanc hymdai kandiu, tiimei wei le, tingkauhmei guay, nang ban sim guay rui ni, ngammei zanc ta thuan diu, kau liangmeipu ta. Srinmei taanv guay, taloumeipu nang, tau ni ting sangzang, nang zanc hymdai kandiu, tiimei wei le, tingkauhmei guay, nang ban sim guay rui ni, ngammei zanc ta thuan diu, kau liangmeipu ta. Srinmei taanv guay, taloumeipu nang, tau ni ting sangzang, nang zanc hymdai kandiu, tiimei wei le, tingkauhmei guay, nang ban sim guay rui ni, ngammei zanc ta thuan diu, kau liangmeipu ta.